Moses nih a hruai hna. Ramro le ramcar ah tihal rawlṭam an tong. Nimte le mana in Pathian nih a cawm hna. Lungpi cungin thlarau ti nung cu a dinter hna. Cubang kannih zong hi thlarau hruaimi kan si. Harnak kan tonmi hi thluachuahnak hrang an si. Zeithil paoh cungah i kun, Baika dan lei zoh in kan tonmi thil kip ah hin Amen kan ti kho maw? Kan miphun aa hruaitu ramuk le zungthu hna, Khrihfa hruaitu upa, thawngṭha chim pastor hna, miphun dirkamnak ah harnak tam ko hmanhseh, zumhtlak in nun i zuam law, Moses bang lungsau in. Cubang kannih zong hi thlarau hruaimi kan si. Harnak kan tonmi hi thluachuahnak hrang an si. Zeithil paoh cungah i kan vanka nan lei zoh in kan tonmi thil kip ah hin Amen kan ti kho maw? Kan miphun ca hodah Faro hmai ah dir lai. Bawipa kammi chuahchuah Kanaan ram lei zoh in. Dam hna maw? Tuzing hi vial minung Pathian biak kho ding in a kan hruaitu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuchun Pathian nih caan hmangtu ding hi salom sang kan si timi kha kan chim ta ka duh. Cun tuchun caan hmang ding hi kan caan pakhat hmanh a thleng ding um lai lo i kanmah le kan caan cio te ah chuak khawh ding in Bawi Khrih min in ka van sawm hna. Baibal ca thiang ka van rel lai i kha pi kha cu mah le caan cio ah chuak khawh ding in van i cim cio te u timi kha ka van chim ta duh. Cathiang ka rel dingmi Deuteronomy a ngan panga a hme 29. Keimah ṭih le ka nawlbia ulh lungthin atu i an ngaih bantuk hin a zungzal ngei hna sehlaw ka hei duh dah. Anmah le an fale caah a zungzal in ai remrel hnga. A dang pakhat van rel ṭhan rih ta lai. Deuteronomy ṭhiam a ngan pahra an hme pakua. Cucaah Levi cu a unau hna lakah covo siseh, ro siseh a ngei lai lo. Bawipa nan Pathian nih amah sinah a chim bang khan Bawipa cu an ro a si. Hi vialte ngakchia upa thlulo ai pumi nih hin GBC Khrihfabu nih Bawipa hi kan ro si ko seh timi kha van chim ta duh ka lawm. Thla kan cam hna lai. Hallelujah dawtu ka Pa, hmasa bik ah na min thiang thangṭhat in zungzal ko seh. Zarhpi zakhat sung na fale kan rianṭuannak cio ah siseh, kan kal kan umnak cio ah vawlei nih chuahpimi ṭah i hramnak le mitthli tlak in zawtnak phun zakip nak kan khawmh lawng si lo tu zing caan ha zongah nangmah thangṭhat ko in nunnak damnak thluachuahnak kan pek caah kan i lawm. Nangmah thangṭhatnak hram kan thawk lai cang. Hla thiang satu si hna seh, thawngṭha chimtu si hna seh, Bible carelnak siseh, music tumtu vialte caan kan hmannak ah thiang thlarau an thinlung rian ṭuan cio lu kan hmanmi vialte hi minung sunparnak si lo Nangmah sunparnak ah si dih seh law hika rami vialte kan thilri vialte taksa thinlung thlarau kan damnak ah nangmah na bia hla rak canter ko. Kan caah hram thawk in a lai dong tiang thiang thlarau zalong ta rak cawlcang ko. Lawmh biachim Jesuh nih min thiang bo sen sinah zaangfal an thla kan cam kan ni kan biakmi kan Pathian. Damnak a kan petu Bawipa min a hmasabik ah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuzing caan ah a dammi lawng si loin amah thangṭhat kho dingin caan ṭha kan hmuhmi a sunglawi tuk. Bawipa thluachuah a si. Cucaah cun kan ṭhutnak hmun in a dir kho tawk rak dir hna usih law thangṭhat hlasaknak in kan rak pe hna lai. Kan zate in khan kan kut kha Bawipa thangṭhat ah rak pe hna usih. Sual thong chung i ka um lio caan ah Jesuh aw ka theih. Tlencia fa hna nih ram i an liam el lai ka siang lo. Jesuh kei bang misual bik hmanh hi a ka dawt a ngai. Khuahrunnak um lo a hmai ka dir i a min ka thangṭhat lai. Ka thang, ka thangṭhat lai. Sual chinchin a sa thawngin ka ram ceunak in a khat. Ralkap bu hmai ah teinak a lam bul in Jesuh Khrih ka hmu. Oh, kan aw dihlak he kan kut va thlir in teinak hla ka sa. Miluat, miluat kan si. Keimah tein hi ral hi tei kho ka si lo ka hngal. Muihnak chungin ka luatnak ding ca chanchuahtu ka herh. Van Bawipa pa keimah ai ah vailamtah a in. A thisen thenten a ka tlanh i luatnak a ka pek. A sung a sunglawi e. Sual chinchin a za thawngin ka ram ceunak in a khat. Ralkap bu hmai ah teinak a lam in Jesuh Khrih ka hmu. Oh, kan aw dihlak he kan kut va thlir teinak hla ka sa. Miluat kan si. Sual chinchin a za. Maw Bawi Jesuh nangmah hlei in hohmanh vel ngei khotu an um ti lai lo. Biak awk tlak le thangṭhat awk tlak Bawipa, zungzal na min thangṭhat si ko seh. Maw. Nihin worship a kan hruaitu kan fale nan cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih in hmang chin lengmang ko hna seh. Nihin zumtu hawikom dawt nu le pa hna, amah thangṭhatnak hmun ah rak chuak khomi nan dihlak cungah le hmundang ka dang in online in a rak kan pumhpitu thangṭhatnak a rak hrawmtu nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha ka hmun lunglawmhnak van chim kan duh. Si ahcun thawngthanh hlan ah midonnak te kan van tuah hmasa lai i hmun dang ka dang Khrihfabu dang a rak kan pumhpi khotu nan um ahcun nan ṭhutnak hmun te khan van kan dirpiak ding Bawi Khrih min kan van i sawm hna. Cun a bik in Kawlram lei in Sangbawipi Pi Suem nu zong a van kan tlunpi a van kan telpi cah kan i lawm e ka le hin kan kut beng hna usih. E ka le hin kha kan i lawm tuk hmailei zongah ka ka hmun kan khua tein rak phak ahcun rak kan pumhpi lengmang uh ti kha ka hmun in kan van in sawm hna. Thawngthanh hlan ah CBC par NZB kan pale nih an kan ṭialpiakmi innleng lei ah hin an chiah i chuahpah ah khan i lak khawh cio si te lai ti kha thawngthanh kan van duh. Cun a bik in kan secretary te Pu Ṭha Cung Bik Pathian nih fapa rosung a hrawmh hna cacawn nilini zing lei ah khan Bawipa nih rosung a hrawmh hna caah Khrihfabu nih kan lawmhpi hna tinak ah kan kut van beng ta hna usih. Kan i lawm tuk. Bawipa nih nufa hna zong ṭhawng ngai lamhruai ko hna seh. Cun a bik in kan senior pastor zong tuzing a van kan telpi kho kan i lawm. Thlacam kan hau rih ko, thlacam piak rih ko usih. Aw khat chuah in Bawipa sin ah thlacam piak rih ko hna usih ti kha hika hmun in sawm kan van in duh hna. Thawngthanhnak, hlante lunglawmhnak, Nihin pulpit pangpar dawh a kan hlutu hi tunai ah kan van chim cangmi Pu Ṭha Cung Bik le Pi Ni Za Hlei Mawi nih an fapa rosung Van Ṭha Lian Bik Bawipa sinin an hmuhmi lunglawmhnak ca le Pu Kung Thang Ling tleicia le Pi Far Pum hna i an fapa David Sang Cung Bik chuahcam lunglawmhnak, cun Pi Sui Vel Iang nih a fapa a fanu sorry Monica Biak Cer Chin kum riat a tlin lunglawmhnak, Cun Pu Mawng Khin Sui le Pi Ṭha Tin Par nih an fale Bawi Thawng Ceu kum 17, Joshua Tum Lian kum li a tlin lunglawmhnak, Pi Pu That Cin le Pi Tial Za Sung i an fapa Van Uk Lian kum ruk tlin lunglawmhnak hna an si. Hi bantukin Khrihfabu dawtnak lungput he pulpit pangpar a kan hlutu nu le pa nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha ka hmun lunglawmhnak van chim kan duh. Ngaihchiatnak, lunglawmhnak lakah nai zarh chungah khan kan tong. Kan chungtel Pu Za Lian Khar Van Uk Lian pa i hringtu a nu Pi Par Hnem kum 67 nih Kalemyo khua ah mual a kan liam tak ti thawng kan theih. Tantakmi chungkhar hna nan ngaihchiatnak CBC Khrihfabu nih kan in hrawmpi hna. Bawipa nih in hnem ko hna seh. Thawngthanhnak kan van peh cang lai. A tam pah le lungsau tein rak hngak ko. Nizan September ni 30 Zerhtani kan nu le hna retreat an chuak kho. tluang te le tlamtling tein Pathian lamhruainak thawng in an chuak kho i a chuak khomi dihlak hi minung 43 hrawng an si. I Pathian a ṭha tuk hringhran, a nuamh zong an i nuam ngai rua. Cucun kan pastor Van Ṭha Kam Thang, Calvary Baptist Church Norway nih zerhnih camp tuah dingin an sawm. Khika camp a va um chungah Bawipa nih umpi nakhnga Khrihfabu nu le pa hna nih thla campiak rih ko sih. Cun kan pastor Reverend Thawng Lian Denver a tlawn lio a si. Dam tein kan sin a rak phak khawh nakhnga amah ca zongah thla campiak rih hna usih. CBC Khrihfabu nih a voikhatnak kan tuahmi kan pastor te hruainak le kan chairman hruainak in CBC EC upa vialte thlakhat voikhat thlacamṭinak le Baibal i ruahnak nei hna usih ti si i tuzing kan thok. EC upa hleikuang an chuak kho. Zinglei pahra in 11 le cheu tiang e a kan hruaitu Reverend Ram Mawng si e kan i lawm taktak. Nihin ah a rak chuak khomi EC upa dihlak le kan pastor te nan cungah kan i lawm ti kha lunglawmhnak ka hmun van chim kan duh. CBC Mission Department nih khi innpi khi Naypyidaw ah ting thong li le zanga in an cawkmi kan hnulei zongah an van thanh cang kha. Le hi chungah hin Mission Department nih an neihmi phaisa cu thong 50 si. Le a zei si paoh ah EC nih kan in phatpi ko hna ti si i thong 50 lawng khan hei cawk awk a ṭhat lo caah khan fan kawl ko usih ti si. Fan kawl zong cu thil man a kai cuahmah caah hin phei awpnak i tuah ko seh ti si i kan pastor te chungkhar e Pastor Reverend Thawng Lian te chung nih hika hin bawi bawi nu nih bawi bawi nu van kan dir piak ta law kha bawi bawi nu nih a kan phei awp piak a hleimi paoh a chawnh dih kan kut van beng tuah hna usih. Dollar ting khat le cheu luklak a dih ding a si i mission department nih an neihmi thong sawm nga cung paoh kha vei ah a van kan purh piak le ka hin bawi bawi nu nih Khrihfabu nih cun ka lei khin leiba kan nei ti lo nain hika tu anmah chung tu kha van pek ṭhan an hauh lai caah khan kan chungtel chung in business neimi paohpaoh inn khat thong khat asinain a par cu an ṭem lo thong khat cung paoh kha thawh khawh si le mission department kan nu kan pal hna le kan chairman hruainak in an van in leng dih te hna lai. Cucun hmun dang ka dang ah business neimi thingthei dawr, sushi dawr le Lai dawr a neimi cucun hmun dang ka dang ah thu dirmi zong kha an va leng hna le Georgia nai an va kal i Georgia zong cu hlawk taktak in an rak tlung, dollar thong 20 reng lo he an rak tlung i mission department chung zong ah kan i lawm tuk ti kha van chim kan duh. Cucun Mungzua ah mission field thar chap a si i hi Mungzua zong ah hin hi hnu pin lei ah hin saza te hi minung pathum li cu lak an hau lai ti si i hi ca zong ah hin Khrihfabu nih chawva in siseh thlacamnak in siseh thazaang chuah cio hna usih. Cun hika zawn te ah cheuhra cheukhat peknak kong hi si. Thanh lengmang mi si tikah hin zaangfahnak tein khi te khi hmaan van i thlak cio u law vei ah kan hawi le ai pum kho lomi zong kha van theihter cio hna usih. Cash pek tikah cash cabawm chungah khan a cunglei ah khan min ṭial lo hna kha an hmang. Kha tikah khan a chuakmi le a petu hna kha ai belenh tawn lo caah khan min tling tein ṭial hrimhrim ding ti si. Phone number na ṭial tikah chawnh awk a ṭhami phone number kha ṭial hrimhrim ding ti si. Business check na hman tikah memu zawn a tanglei te ah khan min le address te hna zong kha ṭha tein tling tein ṭial chih ding. Address hlun a hlun check na hman sual ahcun memu zawn ah khan address thar le inn number ṭial ding. Online in thawhlawm pek khawh a si cang ti zong kha an van kan thanh. Number na ṭial tikah dollar 100 hna hika hin cun vei ah simple lawng in an van ṭialmi si i zero pakhat hna khan na chawnh sual ahcun a hleipi khan ai thoh lai caah khan phaisa kan kuatmi kan thawhmi zat kha kan ṭial tikah ṭha tein ralring in zoh hna usih ti si. Cucun online schedule automatic pek dingin tuah sual a si ah khan cun khakha na duh lem lo ah khan cun na tuah ciami kha ṭha tein let ṭhan ding ti kha si. Le hi vialte hi zei thlakhat an voi hnih thum cu thanh lengmang a si caah hin nu le pa hna i ralring deuh ko hna usih ti te kha hika hmun sawm kan van duh hna. Tu thla chung hi pastor te upat peknak thla si. Le tu thla chung paohpaoh nihin thla thar ni khat in thla dih tiang hi inn leng ah bawm kan donh la le khakha kan hruaitu committee nih khan an kan timhlamh piak ning tein thla khat chung chawva in siseh catialnak maw ṭhek in siseh lunglawmhnak kan pastor te sin ah pumpak cio in kanmah le kan thiam dingin langhter cio hna usih. Cu bantukin hmaizarh hi October zarh hnihnak hi pumhnak service chungah khan kan pastor te upat peknak program caan tawi kha van neih a si te lai. Hmaizarh hi pastor te upat peknak kan Khrihfabu nih cun kan neih hna lai ti kha ka hmun in van thanh kan duh. Hika hin kan hnulei zongah an rak thanh cangmi si. Kan Khrihfabu chungin ṭhanghphawknak program kha October thla ni 25 in 28 tiang kan chungtel chungin Pathian nih a kan dawt i Evan Reverend Enoch Pate a kan pekmi hi tutan ahcun amah nih hin Pathian thawngṭha rak kan chimh ruah ko seh ti si i ni 25 in 28 tiang cacawn ni thum ni in zerte rianṭuanmi warehouse kanmah le kan ṭuannak cio ah khan time off rak i lak cio hna usih law tute hin appointment rak i tuah cio hna usih. Hi ni ah hin chun he zan he pehtlai tein tuah a si lai caah khan Khrihfabu nu le pa hna kan thlacamnak zongah Bawipa Thlarau khuaruahhar ai phuan khawhnak hnga rak telh cio hna usih ti kha hika hmun in ban in sawm hna kan duh. Cu vial cu si lai kan thawngthanh dingmi kan hrelhmi um ahcun kan pastor te nih an van thanh ṭhan te lai. E hruaitu kha hong kai ko law tampi kai lawm. Zapi tein dir hna usih. Thank. Zapi tein Baibal ca kan rel hna lai. Tuni Baibal ca kan rel dingmi cu Lamkaltu dal ruknak caang khat in caang sarih tiang a si lai. Kan dih tikah ahohmanh ṭhu loin Bawipa thlacamnak in kan peh te hna lai. Kan hmuh ahcun kan zate in rel hna sih. Cu hnu tlawmpal ah cun zumtu kha an karh chin lengmang tikah Greek holh a hmangmi Judah mi hna le Judah holh a hmangmi Judah mi hna karlak ah khan siknak a um. Greek holh a hmangmi Judah mi hna nih khan kannih kan nuhmei hna cu nifa thil i phawtnak ah hrelh deuh an si tiah an zai. Cucaah lamkaltu 12 hna nih khan zultu dihlak kha an ningpi in an kawh hna i kannih nih Pathian bia ka i phawtnak kong lawng kha kan tuah ahcun a hmaan hnga lo. Cucaah u le nau hna, nan lakah Thiang Thlarau le fimnak in a khat tiah nan hngalhmi pasarih in thim hna u law, cu hna cu hi thil a tawlreltu ah kan chiah hna lai. Kannih tu cu thlacam le Pathian bia chimnak ah khan kan caan cu kan dih in kan hman ko lai, tiah an ti. Lamkaltu hna nih an chimmi cu an dihlak in an lung a si i cucaah zumtu le Thiang Thlarau in a khatmi Stephen, Philip, Prochorus, Nicanor, Timon, Parmenas le Antiok khuami Jentail mi Nicholas, Judah phung in an zulmi hna an thim hna. Cu hna cu lamkaltu hna sinah khan an hei chuahpi hna i thla an campiak hna i an lu cungah an kut an chuan. Cuticun Pathian bia cu a karh chin lengmang. Jerusalem khua chungah khan a zummi cu an tam chin lengmang i tlangbawi tampi zong nih cu zumhnak cu an pom ve. Bawipa thlacamnak kan pe hna lai. Vancung khua i a ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualfornak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan dihlak in ṭhu hna lai. Hmasabik ah Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Pathian a ṭha i kan i lawm. Nihin ah sunparnak thar in kan hmuh. A thi le sa hmang kho ding zong in caan a kan pek caah kan i lawm. Bawipa zanriah kan hman hlan ah kaa hnih khat te keimah dirhmun van chim ta ka duh. Pumhnak zongah nai hrawng ka chuak kho sit lo. Cun ka van i pumh khawh zongah hin kan lawi tak lengmang hna le ka siarem lo ngai. Telephone zong in siseh, text zong in siseh, thawng ka halmi tete nan um. Nan umnak cio in thla nan ka campiak i ka lawm taktak. Ka surgery hi a tlam a tling ko. Ka sibawi nih hin a dam a dam ning zongah a ṭha ko tiah a ka ti. Ka takdang zongah hin cancer hrik hi a kai lo tiah atu tiang cu an ka chimh. Sihmanhsehlaw surgery an ka tuahnak nih hin ka taitang hi zeitindek a hnursuanmi a tam rua. Cucaah cun ka dir kho lo, sau ka ṭhu kho lo. Inn ah hin a zau in ka zau le cu deuh cu ka caan hman ning si. Le kha caah khan sibawi zong voikhat hnih cu kan tong nain a ruah awk hlei khi an thei tuk lo i ka caah khan exercise hna tam deuh in tuah law ti tu hi an ka chimh cio mi cu si le cucu ka dirhmun a si. Kha caah khan zei si zong le nan thlacamnak ah nan ka telh peng i ka lawm. Thla ka campi rih ko ne u. A caan a rau pah cuahmah le kei zong hi innchung benh cu ka celh ti bak lo. Ve a si khawh ahcun i hnuh bu hnan a leng ah ti hi va vah lengmang zong khi ka thinlung ah a chuak lengmang. Sinain ka tak nih a celh deuh rih lo caah cuti dirhmun cu ka si le cucaah cun thlacamnak zong in ka bawm u law kan senior hi zeitindah um hnga ti zong kha a ruatmi tampi nan um sual kho men i zei si zong le Pathian nih nikhat hnu nikhat in ṭhawnnak a ka pek ko dahawh timi te kha lawmhnak he ka van chim duhmi si. Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh. Nihin hi a sunglawi tuk hihi nan van hmuh cio lai i te hi lawmhnak van chim ta ka duh ko. Hihi Israel a tlawngmi hna nih an kan phurhmi a si. Lunglawmhnak kan kut van beng ta usih law. A min zong ka thei huaha lo ve sunglawi taktak a si. Cun tutan i Israel tlawngmi kan u kan nau hna nan dihlak cungah kan i lawm. Live nan thlahmi khi ka rak zoh dih le a tlawngmi bantuk te ka si ve. Cun vei ah nan i chuahsualnak um lo. Le khakha a sunglawi tuk. Live thlah hi a caan caan ahcun khi phundang a lo nain kha bantuk a sunglawimi thil hmun le hma i nan kalmi nan kan hrawmhmi kha a sunglawi taktak. A kal ciami caah cun phundang si men lai. Sihmanhsehlaw a kal rih lomi kannih pawl caah cun a sunglawi kho tuk i nan cung cio zongah kan i lawm. Pakhat a kal ciomi zong hi thlarau lei thazaang nan ngah lai tiah ka zumh ko. Kan Bawipa Jesuh Khrih kum thong hnih lio i a tlon a lennak, a ṭhut a dirnak, nan va tongh, nan va tham i nan ke te nan va lamh i nan kut te nan va tongh i nan mit te nan va hmuhmi kha a sunglawi taktak a si. Thlarau lei zongah thazaang kan Khrihfabu ah seh kan miphun caah thluachuah nan phur hrimhrim lai ti hi ka zumh i nan cungah lawmhnak he cu ka van peh duh tami si. Bawipa nih thluachuah an pe hna sehlaw sunparnak amah nih co dih ko seh. Sile Bawipa zanriah kan peh lai i Baibal ca ka rel ta lai. Korin kuat khat a ngan 11 a hme 23 in 26. Zeicahtiah kan pek chinmi hna cawnpiaknak hi Bawipa sinin ka hmuhmi a si. Kan Bawipa Jesuh cu an rawi zan ah khan chang kha ai lak i Pathian sinah thla a cam hnuah a cheu i, Hihi ka pum a si, nanmah caah a si. Keimah philh lonak ah tuah u, a ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in zanriah ei dih in hrai kha ai lak i, Hi hrai hi Pathian biakamnak thar, ka thisen in ka fehtermi a si. Hi hrai nan din fate keimah philh lonak ca ding u, a ti. Cucaah hi chang nan ei i hi hrai nan din fate Bawipa a rat hlan tiang a thihnak kong kha nan chim a si. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih an rawi zan ah chang kha a lak i a cheu i Hihi nan ca ka cheumi ka pum a si. Keimah philhlonak caah hmang u, a ti. Cu bantukin zanriah an ei dih tikah hrai kha a lak i, Hi hrai hi ka thisen in ka fehtermi biakamnak thar a phurtu a si. Keimah philhlonak caah hmang u, a ti. Mitsur hang le changreu caah Pastor John Za Thleng nih thla kan campiak lai. Thla cam hna seh. Fapa ngeihchun te hmanh zuah loin misual kannih vialte caah kan pe siangtu Pa Pathian na min thiang thangṭhat si ko seh. A fak bikmi thihnak ningzahnak a pum tiang zong Bawipa a cheu siang i kan sual thiannak ding caah thisen tiang Calvary vailam cungah a luanter i a kan khamh i a kan tlenhtu Fapa Jesuh Khrih na min thiang thangṭhat si ko seh. Nihin ni tiang cu Pathian dawtnak cu kan hngalh khawh nakhnga kan chungah rian a ṭuan zungzal i Khrih dawtnak chung kan luh khawh nakhnga lam a kan hruai zungzaltu nifatin kan nun ah a kan umpi zungzaltu Thiang Thlarau kan Pathian na min thiang thangṭhat si ko seh. Tuchun caan zongah na kan cah ta bantukin Pathian in na kan dawtnak tu bantukin Fapa Jesuh Khrih a pum a khuaimi le kan ca thisen a luanmi vialte na fale zumtu hna nih a thar in hmang ding kan i tim. Kan hman tikah Bawipa chang le mitsur hang sawsawh kan hmang ti a ruat hngin lo tein Jesuh Khrih na kan cai na pum na khuaimi le kan cai na thisen na luantermi na dawtnak taktak thuk chin kau chin kan hngalhnak hrimhrim ah can khawh nakhnga a hmangtu vialte kan thinlung kan nunnak vialte nangmah nih kan sersiam la kan timlam la kan biakmi kan Pathian kan nih a hmangtu vialte hna nih kan hman tik zongah taksa tiang luatnak lungthin thlarau luatnak damnak ṭhawnnak na dawtnak thuk chin kau chin kan hngalhnak le Khrih ah pumkhat kan sinak hrimhrim a tak in a langh khawh nakhnga pumpak cio kan nunnak siseh kan hman dingmi na thil le na sa can ah kan hman dingmi Bawipa zanriah siseh na kut chungah chan buin Jesuh Khrih min lunglawm tein hmunkhat te ah thla kan camṭi hna kan biakmi kan Pathian. Amen. Zohhmanh u, sualnak a kalpitu khi thihnak Kalvari tlang cungah vailamtahnak thing cungah khan an tar. Keimah caah thi kha a luang cang. A kan khamtu a hnak chungin thisen le thi kha a chuak cang. Ka lung chungah um zungzal seh, misual thiannak tiva. A zaangfahnak ti thiang kha a luang cang. A kan khamtu thihnak hmun in a zungzal in khi na a va khawl u, thlarau khamtu Bawipa sin ahcun. A kan khamtu a hnak chungin thisen le thi kha a chuak cang. Ka lung chungah um zungzal seh, misual thiannak tiva. A thinluatnak ah a kholmi vialte an sual horha bang a thiang lai. Na sualnak vialte ka hun kalpi u, ra bai u nan khamtu nih a ti. A kan khamtu a hnak chungin. Thisen le thi kha a chuak cang. Ka lung chungah um zungzal seh, misual thiannak tiva. Ka tlau bal ti lai lo sualnak chungah a ka khamtu Bawipa Jesuh a thiang bikmi thlarau in ka hruai law na lawmhnak mui kha ka hmuhter ko. A kan khamtu a hnak chungin thisen le thi kha a chuak cang. Ka lung chungah um zungzal seh, misual thiannak tiva. Zohhmanh u sualnak a kalpitu khi thihnak Kalvari tlang cungah vailamtahnak thing cungah khan an tar keimah caah thi kha a luang cang. A kan khamtu a hnak chungin thisen le thi kha a chuak cang. Ka lung chungah um zungzal seh, misual thiannak tiva. A zaangfahnak ti thiang kha a luang cang. A kan khamtu thi nak tun in a zungzal in khi ka a va khawl u thlarau khamtu Bawipa sin ah cun a kan khamtu a hnak chungin thisen le thi kha a chuak cang. Ka lung chungah um zungzal seh, misual thiannak tiva. A thi luannak ah a kholmi vialte an sual horha bang a thiang lai. Na sualnak vialte ka hun kalpi u, ra bai u nan kham tuni a ti. A kan khamtu a hnak chungin thisen le thi kha a chuak cang. Ka lung chungah um zungzal seh, misual thiannak tiva. Misurhang changreu ting lomi kan um ahcun kan kut kan thlir lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cah bantukin pumpak thlacamnak cio hi hmunkhat te ah hmang hna usih. Hallelujah, kan Pathian a kan dawtu na min thangṭhat in um ko seh. Na dawtnak, na velngeihnak a lenh ngan tuknak cu Fapa Jesuh Khrih thisen in na kan tlanh i a pum na khuaiter i kan caah na van thlahmi hi a si. Kan Pathian hi tluk i a sunglawimi dawtnak kan philh sual nakhnga lo nihin zong ah hin kannih Khrihfabu le hawikom hna nangmah cu khamhtu le Bawipa a co i tipilnak ingmi hna nih hi bantukin hmannak caan ṭha na kan pek caah kan i lawm. Na min thangṭhat in um ko seh. Hallelujah, kan Pathian, nangmah mit ah cun Fapa Jesuh thi le sa a si. Kum thong hnih tiang nunnak a kan hrawmtu a si. Zungzal tiangin innka a kan onhpiaktu le zungzal nunnak lamthluan a kan petu a si. Na min thangṭhat si ko seh. Taksa thinlung thlarau damnak ca thluachuahnak kan pek piak law na bia nih a kan ti bantukin nangmah na rat ṭhan hlan tiang na thihnak kong kan caah na kan pek piaknak le na pum na khuainak le na thisen na luanternak vialte a chim a rel a nunpitu kan si nakhnga na kut thiang kan i ap ṭhan a si. Thiang Thlarau nangmah van i phuang ṭhan rih. Khuaruahhar in Thiang Thlarau pakhat cio kan nun ah bia chim ṭhan rih. Nangmah duhnak langhter ṭhan law kan Pathian. Khrih hi a zumh lei lawng si loin a ca i temtuarnak zong hi a si chih tiah Paul nih a kan chimhmi kha kannih kan nunnak cio zong ah hin maw kan Pathian khuaruahhar in a langh i na tlang thiang i daite kan ṭhut lawng hi si loin hi vawlei chung i kan nunnak, hi vawlei lak i kan nunnak, hi society lak i kan nunnak ah cite kan sinak le ceunak kan sinak kha khuaruahhar in a langhtertu ah nang lila van i phuang ko tiah thla kan cam. Sunpar le ngannak vialte nangmah ta si ko seh. Khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan i lawm tuk. Deacon pawl le pastor mah le ṭuanvo lak cio ding ka van in sawm hna. Hika thlacamtu zong hi ka le rak ra law ka thlacamnak te kan nei lai. Thangṭhat hla a satu zong cunglei ah rak kai chung dingin Bawipa min in kan sawm hna. Kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah an pe hna seh. Bible ca kan van rel ta lai. Rungrul le cirik nih an ei khawh lonak le mifir, mifir nih an boh i an fir khawh lonak vancung tu ah khin nan chaw cu va khong u, zeicahtiah nan chaw a umnak ah nan lung zong kha a um lai. Kan chaw Pathian sinah hna usih. Hallelujah, dawtnak le zaangfahnak khatmi kan biakmi kan Pathian tuzing ni ceu dawh hna hi mi tampi nih Bawipa phak an duh ko nain an nunnak thladem ah a liam i a phan kho lomi tampi lakah kan din kan ṭhat ruang si loin Bawipa na dawtnak le na vel thawngin Bawipa na fale mah zat hi kan phak khawh caah Bawipa kan i lawm tuk i na min thangṭhat si ko seh. Bawipa kan kut lawng si loin thluachuah tampi na kan pekmi chungin Bawipa cheuhra cheukhat in siseh, lunglawmhnak thawhlawm in siseh, na ram kauhnak ca mission rianṭuannak ca siseh, harsa ca siseh, na hram ah kan rak chuahpi cang. Bawipa a thiang raithawinak na cohlan bantukin nang nih kan cohlan piak law na ram kauhnak ca hmang ko ti zongah kan in nawl. Petu dihlak vialte zong an herh ning cio in Bawipa thluachuah na pek hna lai ca zongah lunglawmhnak kan chim. Bawipa Pathian a pek awk a thei rih lomi hna zong nih Baibal ca kan hmuh bantukin hmuh lei nakin pek lei ah lunglawmhnak a um timi an i fian khawhnak lai Thiang Thlarau in an lungthin chungah rian rak ṭuan ko. Bawipa, na dawtnak le na vel hi kan dihlak ca hin a za ko tiah cohlan buin a tangmi kan caan siseh, kan chaw, kan thinlung, kan thlarau, kan nunnak vialte Jesuh min pakhat lawng bochan in na kut thiang chungah kan rak in hlanh kan Pa Pathian. Amen. Ka nunnak hun zoh ah lungawi a har tuk e. Harsatnak le buainak hna nih nifa a ka zel tawn. Bawmchan khotu um lo bangin Bawi a ṭap tawn e. Bawipa kai ruahchannak bel a dong bal lo. Ka ca Bawipa a ṭha, aw kei ca Bawipa a ṭha. Ka lam cu tluang lo lang tawn hmanhseh. Hihi ka philh lo a zohkhenhnak a ka dawtu a si. Kei ka caah Bawipa a ṭha tuk ee. Nangmah lei hoitu hna na mertak bal hna lo. Na hmuhter tawn na zohkhenhnak na tuahmi an chim tawn. Kei ruahchannak ngei lo nih hin Bawipa nang lei ka hoi. Bawipa nangmah lawng na si ruahchannak cu. Ka caah Bawipa a ṭha, aw kei ca Bawipa a ṭha. Ka lam cu tluang lo lang tawn hmanhseh. Hihi ka philh lo a zohkhenhnak a ka dawtu a si. Kei ka caah Bawipa a ṭha tuk ee. Nangmah lei ṭantu hna chantu um hlah hmanhseh. Sadrak le hawi na hmuhter hna, na umpinak an co. Kei zong Bawipa hi ka duh bik, na ke hram ah um hi. Cucu kei caah a sunglawi hringhran e. Ka caah Bawipa a ṭha, aw kei ca a ṭha tuk e. Ka lam cu tluang lo lang tawn hmanhseh. Hihi ka philh lo a zohkhenhnak a ka dawtu a si. Kei ka caah Bawipa a ṭha tuk ee. Ka caah Bawipa a ṭha, aw kei ca Bawipa a ṭha. Ka lam cu tluang lo i lang tawn hmanhseh. Hihi ka philh lo a zohkhenhnak a ka dawtu a si. Kei ka caah Bawipa a ṭha tuk ee. Hihi ka philh lo a zohkhenhnak a ka dawtu a si. Kei ka caah Bawipa. a ṭha hringhran. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Sile kan caan kan peh lai i tukum a tangmi thlathum chung hi keimah nih adult si cawnpiaknak hi keimah nih caan ka rak lak ve lai. Cawnpiak ding i an ka pekmi cu leadership ti hi si. Ṭhithruainak ti hi a hong si lai. Ṭhithruainak kan ti tik poah ahhin Khrihfabu tu deuh Ministry kepi hruaitu hna khi a hong si ve ko men lai nain khi lawng khi leadership timi hruainak an a rak si lo. Chungkhur khar zongah atu ah pa pawl kan um dih le chungkhur khar zongah hruainak pa vialte nih hruainak theih kan herh. Nu vialte zong nih hruainak theih kan herh. Upa deuh pawl zong nih kan nau le kan ṭhihruainak hna hruainak theih kan herh. Khua le peng le tlang a cawlcangmi kan si caah kan herh dih. Cucaah hruainak kan ti a ngaingai tak te ti lo ahcun pastor le Khrihfa upa ca lawng a si hrimhrim lo, EC ca lawng a si lo. Mi vialte nih hruainak thiam zong kan herh i hngalh zong kan herh i theih zong kan herh ti kha pakhatnak bik ah biahmaiṭhi ah van langhter ta ka duhmi si. Thlathum chung kan cawnnak ah hin keimah nih Khrihfabu ca ṭha lai tiah ka ruahmi tete hruainak he aa pehtlaimi cauk minthang pawl an um hna i cu hna pawl cu ka thim. Atu i 20 uk 30 hrawng kaa cawk. Cauk uk 30 hrawng kaa cawk i ukhat hnu ukhat in kan kalpi thluahmah hna lai i detail kha chim lem loin hi cauk chungah zeimawzat i lak a si tiah ka duhmi tete tu kha kan thimpi te hna lai i mah cu tu kha fel deuh vak in thuk deuh vak in zoh nan duh a si ahcun va zoh te u. Sinain nan zoh lo zongah ka chimmi hi cauk pakhat i a tlangvuak i a idea pi kha kan chimh hna lai caah hin tampi cu kan i hlawk ko lai tiah zumhnak ka ngei. Hi vial thlathum chung kan cawmi ṭha tein nan i cinken i ṭha tein apply kan tuah ahcun kan nunnak ah tampi ṭhathnemnak a kan pek bak la ti hi kaa ruahchanmi a si. Tutan ah pakhatnak bik ah zoh a si ti an hin caan a thim ka duhmi cu The Five Level of Leadership timi John Maxwell nih a ṭialmi cauk mah hi te hi a si. John Maxwell cu nan theih i hi pa hi a si i amah cu atu lio vawlei cungah hin hruainak kong ah a thei bikmi, a thiam bikmi, a hngal bikmi a si lai tiah an ruah i cu pa cu minung pahra an thimi award chungah minung pakhat ai tel ve. Nihin i 21st century hruainak kong ah minung pahra pakhat bak ah ai tel ve mi pa hi pa hi a si i amah nih hin cauk uk 70 reng lo hi a chuah i cu uk 70 reng lo ah chuahmi vawlei cungah a ṭha bak tiah an rak ruahmi a cauk pasarih an thim i nihin i kan chim dingmi hna hi a paruknak i the five level of leadership timi a paruknak i hi kha hon char le van chim ka duhmi si. Amah nih hin the Maxwell Leadership Bible ti a ti i amah cauk tein amah lehmi te amah tuahmi tein hruainak he pehtlai in Bible ca a lehmi pakhat zong um i mah cu Bible rel ahcun tampi hruainak ah hin a kan bawm ngai ding khi a si i cawk hna nan duh ahcun va cawk ve te u law ti kha langhter ta ka duh. Mah hi a cauk chungah hin kan zoh tikah hruainak kong hi dot nga in a ṭhen. Mah hi cauk hi kan zoh tikah hruainak kan timi hi dot nga in a ṭhen. A pakhatnak dot nga a ṭhenmi chung a pakhatnak cu positional leadership ti si. Positional leadership asilo sile title leadership tiah a kawh. Chim duhmi cu positional leadership asiloah title leadership tiah a ti. Hruainak ah hin aho paoh hi atu i ummi vialte hi tahchunhnak ah duak tiah chairman an thim a si lo. Zeihmanh na tuahmi um rih lo. Sinain position chairman sinak kan in pek siloah pastor sinak kan in pek siloah senior sinak kan in pek associate pastor sinak siloah nubu chairman siloah chungkhur kar ah nupi na ngei colh direct in pasal ah na cang colh. Chungkhur ah pa bik ah na cang colh. Fa na ngei le cangka in chungkhur kar ah duh zong duh lo zong nu bik pa bik ah na cang colh. Khuami nih hruaitu an in thim le cangka in direct in hruaitu level ah na hong colh. Mah hi na simi khi cu nangmah fimnak thiamnak hngalhnak ruang le na zia na za na nunnak pakhat ai tel lo. Position timi title pi kha an in pek le manager ti bantuk position an in pek le cu position an in pek le cang kan automatic zeidah cang? Nangmah cu an hruaitu na hong cang. Hruaitu na can le cangka in hruaitu sinak nawlneihnak te hna, power te hna, nawlneihnak te hna a phunphun kha automatic in na hon ngei ve. Cucaah na van i lak riangmang i cu chairman na sinak, secretary na sinak, senior pastor na sinak, siloah pastor na sinak maw, siloah lu bik hruaitu na sinak kha na hon i lak i na mipi kha na hruai hna te cucu position silole title leadership tiah an ti hna. Mah cu hna nih biapi te i an ruahmi biapi bik i an focus mi cu zeidah si ti si ahcun a pakhatnak ah annih an i dirnak i annih foundation bantuk an chiahmi cu meeting minutes, phunghram, phungteng, zulhphung, hruainak, kan company law ah um, kan kan kal ning ah tihin tihin um timi upadi pawl le law vialte kha an i tlaih i mah cu law cun an hruai hna te. A ṭha lo tinak um lo e, a dot dot tein ka van chim te lai. An hruai hna le ti cu bantuk cun ti mipi kha an hruai hna le an kalpi hna ti. Law nan tuk hna an nih a biapi bik i a phi an zoh pengmi cu zei si kan ti si ahcun rian i a phi kha si. Rian ai lim lim lo, job oriented an si ti. Rian kha ai tei ma tei lo, rian ai ṭuan ma ṭuan lo, an fel ma fel lo ti kha si. Nan fiannak ding ah company company nan pu le manager pawl, nan boss pawl nih, supervisor nih khin na zawt zong an thei lo, na fa zong an in thei lo, nan chungkhat thi zong an thei lo, nan chungkhur kha nan ngaihchiat nan lungre theih zong an in theih piak hna lo. An theihmi pakhat lawng lo um. Rian hi nazi pakhat ah cuzat cun na tuah kho maw, na tuah kho lo ci le din i phuak. Nang cu kan in hire mi cu rian ṭuan ding ca a si. Na rian na ṭuan khawh lo le company rule upadi um ti ning ah tihin si ca chuak la kal ti bak kha an nih nih an theih mi si ko. An care mi cu nangmah na si lo cu. Nan company Ṭan phu an chiahmi khi nangmah na si lo. Rian si. Rian tei le tei lo. Khakha. Cucaah cu position leader in mah cu title cun hruainak phungphai cun biapi an chiah ee. Kha pakhatnak cu an title sinak in rian an ṭuan, an nawlngeihnak hmang in rian an ṭuanmi pawl an si i annih nih biapi tein hruaimi cu hruainak phung pawl vialte kha biapi te ah hriamnam ah an i hmanmi si i annih nih biapi tein an khiarmi cu minung si lo, zei si rian tei bak kha si. An tuah khawh lo le din ko hna seh, an tuah khawh lo le phuak ko hna seh, ziah an rat khawh lo ding si le tiah thah ding hi kha rian kha biapi an chia ti pakhatnak. Pahnihnak level cu zei si ti si ahcun permission ti si. Permission level ahcun pahnihnak cu annih cu tlawmpal deuh an i dang deuh. Annih cu rian kha pakhatnak an chia lo. A pahnihnak i an chiahmi cu zei si kan ti si ahcun relationship a si ti. I pehtlaihnak a si e ti. Tahchunhnak ah kan i pehtlaihnak a dam maw ti kha bil up an tuah. Ka anmah position sinak nakin company ah in ka chim si ahcun ka rian ṭuan ṭi pawl hi an ngaihchia hnga maw? Tuzing ka hi dang ah hi pa hi dang ah mithmai chia ko e. Ya hi hi pa hi dang ah na hrawnghrang kan i pehtlaih ning ṭha lo ko e. Um tu a lu a chuah dan hi dang ah pakhat khat a lo ko e. A thinlung hna zaw sual hnga maw? A chungkur kar na an zaw sual hnga maw? A fale kong hna an ring lungre thei tuk sual hnga maw? Nai hrawnghrang rian hi vialte a rian vialte a tuah khawh lomi hi zeidah a cang hnga? Zeidah a derthawmnak um hnga? Zeitikin dah si hnga aw? Zeidah ka bawmh khawh ve hnga? Tiah an ruat te te. Cu hna pawl level nih cun rian lawng kha si lo, zeidah an van i chap ti si ahcun relationship kan i pehtlaihnak a dam maw, an chungkhur khar dam maw, an dirhmun zeidah lo hnga ti kha biapi tein a chiami pawl an si. Mah cu bantuk in si tikah an employee pawl kha, an rian ṭuanti pawl hna kha an i lawm. Ka harnak an ka theihpiak, ka lungretheihnak an ka theihpiak, rian an ka khin zong in ka chambau tuk zu ruangah zei ruangah dah a chambau hnga tiah ka khi ta khi zei ka ti la cu ka kong ka ruah, ka zawn an ka ruah an ti i an i lawm tuk ve a ti. Mah cu pawl cu a pahnihnak i an si ti. An i ton tik zongah an chawnh hna khai zeitin na dam maw an ti, an kut in zoh Cun million nan ra ka chuak lai, business ka tuah lai ti bantuk khin a phi kha biapi an chiah i cu a phi tlamtlinnak ding ahcun thangka chawva a herhmi paoh kha investment an tuah i an hruai hna e. Cucaah chungkhur khar zongah na fale na hruai hna nak na nau le na hruainak ah siseh, chungkhur khar ah, Khrihfabu ah leng i rian na ṭuannak zongah result a phi kha biapi tein annih pawl cu a ruatmi pawl an si. A palinak level, a palinak level cu people development ti si. People development, reproduction levels, reproduction level ahcun hruaitu nih an hruaimi hna ṭhanchoter an i tim. Pakhatnak cu an title kha biapi an chia cucun rian an ti. A pahnihnak cu zei si kan ti si pehtlaihnak relationship an tuah. A pathumnak cu zei si result an si. Sihmanhsehlaw a palinak a hong sangmi cu zeidah si ti si ahcun annih pawl cu an hruaimi hna minung ṭhanchoter le hruaitu i canter kha an i tim. Tahchunhnak ah kan chim si ahcun Khrihfabu in kan chim si ahcun pastor te kan chim si ahcun pastor te nih biapi an chiahmi cu an hruaimi hna minung kha a phi zei bantuk an va chuak lai tinak nakin cu e kha bang e tinak nakin an taksa caah an ṭhangcho lai maw, an thinlung caah ṭhannak a pe hna lai maw, an thlarau caah ṭhanchonak a pe hna lai maw timi an ṭhanchonak bak kha minung ah sersiam bak kha kan hruaimi minu mipa hruaitu ṭha ah sersiam le chuahter bak kha biapi tein a tuakmi an si ee an ti. Cucaah cun annih nih cun an ruah pengmi cu voi tampi rianṭuannak ah chamam dah um tlamtlin lonak um sihmanhsehlaw an hngah thiam. Lungsau thinfual te an hngah i kan hruai minung mi hna hi ṭhang bak hna seh, i hlawk ve hna seh, an nunnak i siamrem bak seh ti kha biapi te focus a tuahmi pawl an si. A donghnak bik a sang bikmi cu hihi a si ee an ti. A donghnak bik a sang bikmi cu hi level si pinnacle tiah an ti. Pinnacle level ahcun zei dah si kan ti si ahcun annih nih cun ti biapi bik i an chiahmi cu hmailei caah zultu ṭha ser hi a si an ti. Kan lei annih nih cun nihin chun i kan hruaimi hna nakin nihin chun i keimah nakin ka hruaimi hna hi ka nakin fim deuh seh, ka nakin thiam deuh seh, hngal deuh seh timi ruahchannak in a hruaimi pawl an si. Phundang kan chim si ahcun a ra lai dingmi atu in na hruai cuahmah mi lawng si lo i na hruaimi pa in a hei chuak chin te dingmi te chin fapar tiang in impact a tuah kho dingmi ser kha an i tim ti kha hihi a langhter. Tahchunhnak ah example an langhtermi cu Jesuh Khrih kong si. Jesuh Khrih nih hin minung 12 a auh ko hna nain Jesuh Khrih nih kum thum chung disciple a tuah tikah hin ti techin fapar tiang kumpi kum thong hnih vawlei dongh tiangin hruaitu ṭha Khrih zumtu ṭha chuak te hna seh ti kha Jesuh Khrih nih ai timhmi le ai ruahchanmi le a hruaimi hna a si ti kha hika zawn hmun ah kan cawnpiakmi a si. Cucaah a donghnak level ahcun nihin ni ca tiang lawng si loin techin fapar tiangah a hmun dingmi hruainak, a hmun dingmi zultu ṭha sernak kha a tuah ee a ti. Mah cucu a kan cawnpiakmi si. Pakhatnak bik i a kan chimhmi cu positional leadership. Pahnihnak i kan chimmi cu relationship i pehtlaihnak biapi te chiahmi. A pathumnak cu a phi biapi te chiahmi. A palinak cu nihin kan hruaimi hna hruaitu ser le hechet le maw tiah an nunnak ṭhanchoter kha a si. Sihmanhsehlaw donghnak cu nihin ca tiang lawng si lo, thaizing kiptu kum vui vui chin kum 100 ca tiang i a hmun dingmi hruainak minung sersiamnak zultu ṭha a sermi zultu serchinnak khi a chuahpimi ai timhmi an si a ti. Cucaah kan chungkhur kan hruai tikah zei bantuk style in dah kan hruai hna ti hi a biapi ngaingai. A dangnak i amah nih ti ning ahcun a hram a thok bikmi hruainak kha cu zei bantuk mi zei paoh nih an tuah khawhmi rian a si ti. Cucaah cun pahnihnak, pathumnak, palinak, panganak in kal i panganak phak hi a ṭha bikmi hruainak a si ti hi a kan cawnpiakmi si. Cu vial cu kan chim khawh tak seh, tampi lunglawmhnak ka ngei. Masabika Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan tuah tawn bantukin thlathar a si bantukin tuni cu kan zapi thlacam rualnak kan nei ṭi hna lai i thlacam rualnak kan neih hlan ah zaangfahnak tein October thla chungah a chuakmi kan zapi tein kan umnak hmun in van dir ding kan sawm ta hna. October thla chung chuakmi E kha kan i lawm tuk. Kan zapi tein kan biak hna usih. Philh hna usih. Nan chuah ni theng te ah Bawipa Jesuh Khrih sin a rami daihnak, hnangamnak, lawmhnak thluachuah nan cungah tlung ko seh. Nan len min zong sang chin hram seh. A pahnihnak ah October thla chungah ai ṭhi ummi innchungkhar thar a dirhmi nan dihlak tein umnak hmun in van dir ṭha ding Bawi Khrih min kan sawm hna. Eh, tampi kan um. A sunglawi tuk ha kan sak kan kun beng piak hna usih. Nan cung kan i lawm tuk hringhran. Innchungkhar thar an dirhtu hna Bawipa kan thangṭhat tuk. A dirhmi innchungkhar nan dihlak cungah Pathian pennak tlung ko seh. Bawipa nih thluachuah ang pe cio hram hna seh. Cathiang kan zapi tein a dir kho paoh kan dir hna lai i thlacam rualnak kan nei hna lai i tuzing i tuchun i thla kan cam dingmi cu hika ah chuah camtuak a simi ai ṭhium camtuak a simi ca le tuni hika hmunhma a ngeihchan a tongmi innchungkhar Pu Zalian Khar te innchungkhar ca siseh pangpar kan hlutu cucun kan cha secretary te innchungkhar ca lawmhnak biachim cucun a bikin kan miphun le kan ram ca hrang thlacamnak kan neih chih rih hna lai. Kan pasal ṭha kan nusal ṭha hna nih fikfa le cangvat he zanriah thaithawh zanriah an huam i ihmut cim loin an va an veih cuahmah lio a si. Zeitik dah kan nunnak a loh lai ti phang bu in lungrethei le thathir in thinphang in miphun kan ca rian an ṭuan lio si. An ca thla kan campiak hna lai. Kan ral nih an cungah nawl an ngeih sualnak hna hnga lo le uknak pennak ṭhawnnak an ngeih sualnak hnga lo Bawipa ṭhawnnak kan hampiak hna lai. Mipi vialte ca zong thla kan cam hna lai. Cucun kan Khrihfabu member rianṭuanmi vialte ca an rianṭuan ah lamtluan i an company heng karlak zongah rem tein khual sak ṭi khawhnak hnga rianṭuan ṭi khawhnak thla an campiak hna lai. A dam lo zawfak vialte kan thinlung chungin kan theih cio hna kha thla kan campiak hna lai. Cucun tuchun rammi vialte zong nih a thawngṭha kan hrawm tikah Bawipa sin thazaang thar kan hmuh khawh nakhnga thla kan cam lai. Kan thawngṭha chimtu ca ca zong thla kan campiak rih hna lai. Kan zapi tein kan dir hna lai i Cathiang ka rel tikah thlacamnak kan nei sul te hna lai. Cathiang ka rel ta lai. Miding mi cu tum kung bantukin an hninghno lai i Lebanon tlang sidar thingkung bantukin an ṭhang lai. Cathiang thluachuah kan pekpiaktu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Amen. Kan i thlacamnak kan ngeihpiak Bawipa, nangmah hnangamnak cu kan nih kan pe ko. Amen. Kan dihlak thlacam a si. Hallelujah ka Pathian, na min thianghlim thangṭhat si ko seh. Tuchun chan ah Khrihfabu na kan dawt tuk i minung hi zet nangmah thangṭhat kho ding in na tlang thianghlim na kan hruai cang hi kan i lawm. Na kan zaangfahnak a ling in ruang Bawipa mi van ṭha kan si. Bawipa thluachuakmi kan si. Bawipa ka Pathian ai lawmmi kan si. Tuchun caan ah hin kan i lawm tuk hringhran Bawipa. Khrihfabu chungah Bawipa thawngpang chia zong Bawipa thei lo tein nangmah nih na kan ven ca hin kan i lawm tuk. Tuchun caan ah Bawipa rel cawk lo mithmuh in mithmuh loin kut tong kho in kut tong kho loin thluachuahnak rel cawk lo na kan pek ca zong kan i lawm tuk. Chungkhar cio damnak na kan pek thluachuah van Bawipa thluachuah van luna na kan hrawm. Kan herhmi thil ṭha vialte na kan pek zungzal caah kan i lawm tuk Bawipa nih min kan thangṭhat. Tuchun caan ah Khrihfabu chungin kan cha secretary zong Bawipa fapa sunglawi te na pek hna caah kan i lawm tuk. Bawipa lunun kan damnak pe ṭhan rih law ṭhan daw ṭhan ṭhan ṭhanter ko nangmah sunparnak caah si ko seh. An nufa in Bawipa nangmah kutcak ah nunnak cu kan chanh. Nangmah hupphennak tingco ko hna seh. A rauhhlan te Bawipa ka Pathian sin in chuah inn ah nuam thawn te nangmah thangṭhat ṭhi khawh nak hnga le na sulumnak bia chim ṭhan khawh nak thla kan campiak hna si. Tuchun caan hika a rami na fale dihlak ka Bawipa Jesuh Khrih nim thialim thluachuahnak ka pek hna. Tuchun caan na kan dawtnak fiang chinchin kan hngalhter law na thawngṭha kan hrawm dingmi hi pumpak pumpak pakhat cio kan caah zumhnak ṭhawnnak zumhnak fek le thazaang thar thluachuah thar kan phuntluntu si khawh nakhnga kan dihlak caah Bawipa thlaw kan chuahpiak ko. Na salpa ser thleng nunnak zong thlarau thilam thomh law ken herhmi thlarau hnuk thlumnak hrawmnak ding caah na hman ruah hmur ka man hmang hram ko. Thlarau thilam Bawipa an nak hmang na bia kan theihter law kan dihlak caah thlawng chuahpiak law na sunparnak caah sa ko seh. Bawipa ka Pathian cu lawng si rih lo kan mission field rianṭuannak vialte na kut thiang kan chan. Naypyidaw ah siseh Bawipa ka Pathian khat lei khat lei hmun dangdang ah mission field na kan pek i rianṭuantu ṭha na kan pek hna caah kan i lawm tuk. Nang nih thluachuah pe ṭhan rih ṭham hna. Rianṭuantu na kan pek vialte zong thlarau thilim thawm hna le nangmah sunparnak caah hmang chin hna law thlarau tlau tam chin nangmah sa rak hruai khotu si khawhnak hmang chin ko sawh hna. A nunnak le hmurka hmang nangmah tu i Bawipa na sunparnak thar langhter hram lut. Bawipa member thar nangmah zumtu thar cu Bawipa thar kan pe ṭha hram sawh hna. Bawipa mi tampi nangmah dawtnak hngal ri lom hna nan dawtnak hngal khawhnak hnga an nunnak hmang chilam ko sinah tiah ca thla an campiak hna. Halule kan Pathian cu lawng si lo. Bawipa doctor te le nurse te le chaplain te na kan pekmi le Bawipa rianṭuantu na kan pekmi vialte ca thla kan cam. Thlarau Thianglim Bawipa na sunparnak ca hmang chin lengmang hna law na pennak ca hmang chin lengmang hna law na ram ko chin lengmang khawhnak hmang chin lengmang hna law Bawipa ka Pathian an cung na duhnak tlamtling ko seh. Na mithmai cu dawh cawh bang tlang tlanter hram law nangmah an dawn ṭihzah upat tu ter hram na nangmah dawt bu le nangmah upat ṭihzah bu in na rian thiang a ṭuan khotu le mipi caah zaangfahnak thinlung nei bu tein na rian thiang ṭuan khotu si khawhnak kha le an tummi vialte nangmah hmaika a si Bawipa hngal bu in nangmah dawtnak upatnak ṭihzahnak hin na rian thiang ṭuan khawhnak hnga anu nang thiang kan chan i thlarau thin pawl kom hna law thlarau thin Bawipa sinah van phuang hram law na dawtnak thuk chin kau chin le fiang chin hngalter hram na law thlarau thil Bawipa an nun thawm hna law hmang chilam hna law tete ṭha chan ter ko sana tiah an ca thla cam piak hna i nangmah dawt chinchin tu na fale Bawipa cang ko na te an ca thla cam piak hna si maw ka Pathian cu lawng si rih lo Bawipa kan miphun le kan ram ca hna zong thla kan cam Bawipa kan nusal kan pasal ṭha hna nunnak zong Bawipa lam thiang kan chan kan ral hna nih an cungah Bawipa zeihmanh Bawipa an tuah khawhnak kha lo ni tiangin nangmah ṭhawnnak in veng hna law nangmah le Bawipa na sunparnak caah huppheng hna law nangmah teinak cu Bawipa kan ralkap le Bawipa kan Pathian kan mipi hna cungah a thar in Bawipa na langh hram law nangmah ṭhawnnak pawl he Bawipa huppheng ko sawh na ti ca thlan campiak hna. Mitmuh kutong hna thein Bawipa zing fatin zan fatin na dawtnak ṭha chin panu pa kan pa kan rial ter law nangmah hupphennak kan tin ter law na kan dawtnak sunglawi kan tetek khan piak cam cil hram uso tiah na sinah thla kan cam ṭhan. Bawipa kan Pathian cu lawng si rih lo. Bawipa kan miphun le kan ram mipi zong Bawipa an timhtuar caan a sau cang, kum thum dengmang kan phan cang. Hi chung vialte Bawipa kan Pathian nangmah nih na kan ven i mualphonak ṭhalo vialte chung him tein na kan huhphenh caah kan i lawm. Hi pin le kam zong Bawipa nangmah kut cak kan cung kan chuanpiak law Bawipa kan ral hna kut chungin Bawipa nangmah na teinak kan hrawmhpiak law nangmah teinak cu kan thanhpiak law cuticun kan ram le kan miphun caah luatnak na kan pek cang zong kan thanhpiak cang ko sawh tiah na sinah zaangfahnak kan in nawl ko. Bawipa kan Pathian cu lawng si rih lo tu chun caan ah chuahcam tuak Bawipa Hallelujah Bawipa a dirmi chuahcam tuak a phanmi vialte hna caah thla kan cam. Tuchun caan Bawipa an chuahcam tuak cio hi nangmah nih Bawipa dam tein a phakter khawhmi hna an si. Bawipa tuchun bantukin hmaikum zong an phak ṭhan khawh nakhnga nangmah ṭanpinak kan herh ko, nangmah ṭanpinak kan hal ṭhan rih. Bawipa tuchun caan thengte na dawtnak fiang chin hngal hna seh law nangmah huhphennak thawng Bawipa chuahcam tuak phak khawhnak sinak kha fiang tein hngal ko hna seh. Nangmah tete ṭha Bawipa an can i nangmah lamkaltu ṭha an can i nangmah an dawt chinchin khawh nakhnga an chuahcam tuak thengte ah hin Bawipa an nunnak ah nangmah sunparnak thar lang ko seh. Na sinin Bawipa taksa thlarau thinlung thluachuahnak le lawmhnak daihnak hnangamnak ca thar tlung ko seh. Bawipa Jesuh Khrist thianghlim thluachuahnak kan pek hna. Bawipa ṭhitum camtuak a phanmi vialte ca zong thla kan cam. Bawipa, nangmah nih tuchun caan an ṭhim tuak. Bawipa thla na phakter hna hi na vel thawng na si. Bawipa ṭhitum khawhnak thluachuah na pek hna zong hi nangmah dawtnak thawng si. Nang nih na fonh cangmi hna cu Bawipa mizei hmanh ṭhen ti lo ding kha na bia na kan cawnpiak mi a si bantukin Bawipa ka Pathian nan ṭhitnak ni ah hin nangmah sin biakamnak an hmuhmi cu Bawipa fek chinchin seh law nangmah an daw chinchin tu nangmah pennak ca innchungkhar Bawipa a hram a fehtertu an chungkhar dawtnak a khahtertu an si cio khawh nakhnga Thlarau Thianghlim ṭanpinak kan sawm ko. Nangmah innchungkhar cio thluachuahnak pe hna law ngandamter law nangmah pennak ca innchungkhar cu thluachuahnak pe chin lam ko sawh hna. Nangmah hrimhrim nih khua sakpi hna law an nuva karlak cio Bawipa nangmah tu dir law palai si ko. Nangmah sin rami dawtnak remnak daihnak cun chungkhar cungah tlung seh law nangmah sin Bawipa kan tinco tawnmi kana khua Bawipa nupi ṭhinak misur zong Bawipa a ti tikah tigi te zong Bawipa thlon suah misur hang hrim chanter tukin Bawipa nih umnak misur hang hi Bawipa hrimter chin lengmang law thlum alter chin lengmang ko so tiah ca hran campiak hna. Bawipa ka Pathian cu lawng si lo kan kan Khrihfabu rianṭuannak company vialte zong Bawipa Jesuh Khrih nih mi thianghlim thluachuahnak kan pek fawn hna. Nangmah nih Bawipa kan miphun le kan ram kan Khrihfabu member kan rianṭuannak ah Bawipa pawcawm ko hawlnak caah ṭhahnem santlai si peng i dawtu an sin zal i Bawipa kan caah thluachuahnak an can khawhnak hnga nangmah nih thluachuahnak pe hna law an rianṭuannak Bawipa ṭhanchoter hna law Bawipa dawtnak zong neihter ko sina te caan hlan campiak hna. Hi Indianapolis a ummi Bawipa company vialte Bawipa Jesuh Khrih nih thianghlim thluachuahnak kan pek hna. Kan member vialte Bawipa Jesuh Khrih thianghlim thluachuahnak kan pek hna. Kan duh bikmi cu Bawipa kan member dihlak nih na khamhnak tingco hna seh law dawtnak hngal ko hna seh ti kan duhmi si. An dihlak tein kan dihlak tein nangmah sinah nikhat khat kan ton ṭhan khawh nakhnga Bawipa na sinah ṭanpinak kan hal ko. Bawipa nang nih Thlarau Thianghlim kan ṭhang ko. Thlarau Thianghlim Bawipa kan pawl ko. Kan cung na duhnak tlamtling seh law nangmah biatak kan hngalh i na kan dawtnak fiang chin kan hngalh i Bawipa nang khamhnak kan tinco khawh nakhnga Bawipa Thlarau Thianghlim kan nak hmun cio ah nangmah nih kan pawl law kan chun mang kan zan mang tiang kan sinah van phuang law bia chim law na biatak kan hngalh law na kan dawtnak fiang chin kan hngalhter ko so tin sin thla kan cam. Tu chun chan an sin thla kan camnak Bawipa na kan cohlan piak cak na lawm. Kan kan Khrihfabu ngaihchiatnak tong mi si hna seh, lunglawmhnak tong mi si hna seh, an dihlak cungah nangmah sin rami thluachuahnak an herhmi an herh ning cio in nangmah pawlkom cawnpiaknak le hnangam lawmhnak daihnak thluachuahnak le na teinak na hrumnak pi cio ko suna tiah hi mi vialte tlamtling khawhnak lai sunpar nak vialte nangmah sin pe di bu in ang khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla cum Bawipa le kan Pathian. Amen. Kan zapi te kan ṭhu hna lai. Bawipa in thluachuah hna seh. Sile kan pe rih lai. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Tuchun ah ruat hna silo tiah ka duhmi cu Jesuh Khrih zulh cu mah le mah hlawt pakhatnak, vailamtahnak i phurh pahnihnak, pathumnak zulh a si ti hi tlangtar bantuk va chim ka duhmi si. Ka hmun ah Cathiang kan rel lai i nan hmuh a si le hmunkhat ah rel ṭi hna si law a mirang ca si law a lai ca lawng si te si law hmunkhat ah rel hna si. Cun Jesuh nih a zultu cu a thawh hna i, Ahohmanh nih zulh nan ka duh ahcun nanmah le nanmah nan i philh i nan vailam tahnak nan i put i nan ka zulh a herh. Pahnihnak Matthai ngan pakua 38 he rel rih hna sih hmunkhat te ah. Cucaah a zultu kha a thawh hna i, Rualṭuan awk cu tampi a um ko, sihmanhsehlaw a ṭuantu ding cu tlawmte lawnglawng an si. Cucaah rawl ṭuan uktu bawi sinah cun rawl ṭuantu tam deuh a thlah hna nakhnga thla va cam tuah u, a ti. Thla cam ta lai. Bawipa kan Pathian, nihin chun nangmah thangṭhat kho ding caan ṭha kan hmuh caah Bawipa kan i lawm. Atu tiang caan kan hmannak ah Thiang Thlarau na kan umpi lam na kan hruai kan i lawm tuk. Thluachuah na pek ciami na bia kan i hrawm ṭhan lai. A chimtu thawk ngaitu kan dihlak caah thluachuah van luhnak kan ser pek ko sawh. Kan i lawm ti chim buin Jesuh min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan hnu zarh kan hnu zarh ah ka chimmi kha ka hon pe lai. A palinak a panganak level hi tuchun i tam deuh khoih ka duhmi si. Kan hnulei zarh i ka chimmi ah khan zumtu ṭhannak kong dot ngan kan hun ṭhen i a pakhatnak ti kan chimmi cu nominal Christian tiah kan ti i nu le pa hrinnak in maw Khrihfa a hung cang ko nain pumpak ngaingai in Pathian he i tonnak ngaingai le Thiang Thlarau tingco taktak lem loin Khrihfa chungkhur khar sinak in hong ṭhang i Khrih ah i tonnak taktak a ngei lem lomi kamkhat cun zum lo tu cun si fawn lo zum tu cun si ko nain Thiang Thlarau taktak tinconak hrinṭhannak nun taktak a ngei lomi pawl kha pakhatnak level tiah kan ti cangmi si. Khana ka Khrihfabu ah siseh kan society ah hin a tam deuh zungzal cu an si peng i Muslim data i kan chim si ahcun cheu thum cheu li ah cheu thum hrawng hna cu kha pawl an si ti. Khrihfa data bei in kan chim si zong ah cun ha pawl cu cheu thum ah cheu khat ca tlawn bik kha an si ti kha a si ṭhiamṭhiam e. Kan nih Khrihfabu hna kan si sual ve hnga maw? Pumpak in Khrihfabu in kan nunnak i check hna usih law Khrih dawtnak chung taktak ah kan kal khawh nakhnga thazaang la hna si thlacam hna si Pathian bia i biatak hna si law ti kha a pakhatnak in kan chim i si. A pahnihnak level cu ka piang a piangthar Pathian dawtnak a thei i infant tiah thlarau lei ah bawhte bantuk lawnglawng a si rihmi rawl hak phun a celcel lomi Khrihfabu zong ah temtuarnak phun le Pathian temtuarnak phun kong van chim ah celcel lomi thangṭhatnak le dawtnak le lawmhnak le thluachuah rumro le Pathian na biak ahcun aw cucun a si la ti rumro a duh rihmi mama le ti kuluk lawngte hnemh le lemsoi peng le ko peng a haumi mah te a dir kho lomi zumhnak cu ai hngatmi mi lawng ai bochan pengmi thlarau le rim ah khana pawl kha bawhte level kha tam tuk nan um ti kha pahnihnak i Pathian bia nih kan cawnpiakmi si i hon ṭhan kha kan chimmi si. A pathumnak level cu bawhte in a hong ṭhang deuh i ngakchia level ah ngakchia level cu rawl hak kha hawi ei mi khan he oi kho pah ve cang ate. Cun hna pawl cu Pathian bia kha a kan dawt ti lawng si ti loin an theihmi thawngṭha i nunpi an i thawk ee ti. Pathian dawtnak kha anmah zong nih midang cungah dawtnak he chet maw ti Khrih ca temtuarnak te hna ti bantuk Khrih ca i phunphun i cawlcanghnak hna an hun i tel ve i an zumhnak zong kha Bible rel le thlacam ti pawl kha phunphun in kar an an hung ṭhangcho cuahmah cangmi pawl khi an si ti. A palinak level pawl cu nungak tlangval level kha an si i cu hna pawl cu mi zeidah an si ti si ahcun thlarau lei ah a hung ṭhangcho ngaingai cangmi pawl an si. Annih tu cu Khrihfabu chung i silo Khrihfabu lengah ministry ah van i tel venak, thlacamnak hna va chuah venak, a phunphun i tel venak, nubu cawlcanghnak hna tui ngang i cawlcang, hei ti bantuk sport day hna ti bantuk retreat hna i kal ve ti bantuk a phunphun i a civui hna va zoh ko Columbus a hayu hna va kal he ti bantuk pawl kha bantuk pawl kha nan hong cawlcang ngai ve cang a ti. Cu hna pawl cu an si ti. A panganak cu ti Khrih hnuzultu a ser bakmi pawl group an si ti kha hon chim i si. Kha kan sining van bi ta si. Local chat base in ka chim lai. Lo ka chan peng ka chim lai i kan Khrihfabu dera hi 3464 kan si ni hin ah hin 3464 kan si. Hika hi ṭhutdan thongkhat kan chiah. Ṭhutdan thongkhat kan i varh ngai. Khi ka lei ai varhmi kan um. Cucaah cun zaria hrawng ai pummi kan si. Sihmanhsehlaw thongkhat he ruat ko sih kan i pum ni kha a vei lo caah a tam bik ah thongkhat hrawng he kan si. Zarchiar te biakinn a phanmi hika ai phanmi thongkhat kan si. Khi ka lei ai pummi khi minung zaruk kan sa tam lei ah cha sakul sia sia ma te an dihlak fon ah security zong fon biara dihlak ah zaruk hrawng an si. Cucaah minung thongkhat le zaruk hi zarhchiar te biak na phanmi kan si. Minung 3464 in zuk law minung 1866 1864 hi biak kan phan lo. Srei dang ah pe kan um cu ar zawtnak ti pawl tuahmi zong kan um la damlo ruang ah timi kan um la rian ka ṭuan timi zong um la a zei si man ah kan phan lo. Zei bantuk dirhmun kan va dir hmanh ah biak na phan lomi kan si ti kha pakhatnak ah langhter ka duhmi si. Cuti i kan tuak a si ahcun kan Khrihfabu i zakhat ah 47 cu zakhat ah 47 hrawng lawng hi biakinn phan kan si. Zakhat ah 53 hi cu biakinn kan phan lo ti hi fiang tein a lang. Pahnihnak ah Indianapolis ah hin Khrihfabu 60 reng lo kan um. Minung thong 30 kan um. Chinmi paoh kan dilang Khrihfa timi kan si dih. Buddhist ngaingai kan um lo. Minung thong 30 chungah hin zarhpini Sunday ai pummi ka tuak la a tam bik ah thong hra kan si lo. Nang ka zum maw thong hra kan si lo. ICBC kan mah pum hrawng he kan kan i khat ai pummi zong kan i tluk ko. An va tam deuh hnga ka thei lo. Cu ve bantukin ZBCC zongah CCC ka van tuak tikah hin thong hra kan tling lo. Cucaah cun thong 30 chungah hin minung thong hra lawnglawng biakinn kan phan. Minung thong 20 kan phan lo. Zakhat ah zeizat dah biakinn kan phan lo ti si ahcun 60 reng lo, 65 reng lo te ko sih. Mah cucu biakinn kan phan lo tinak si tungpung tapung lawng hi biakinn kan phan ti hi hi nih hin a langhter bakmi a si duh zong duh lo zongah a langhtermi a si. Pahnihnak ah CEBC Khrihfabu zumtu vialte hi zum lotu Buddhist in maw Muslim in maw biaknak dangpi zum lotu in Khrihfa ah kan hon in tlaihmi hna le phundang ka chim si ahcun Jesuh Khrih ton ruangah Khrihfa i a rak i ṭhial i Khrihfa zumtu a rak tingcomi hi zakhat ah panga hmanh ka si la lo. Zakhat ah pakhat hmanh ka si ngam a si lo. A tam u cu sakai dang in khoika nan umnak poah nan vai pum nan vai pum lo kha kha thiam si. Sakai dang nan ra la kan kan van i fun di hna la si kan si dih. Phundang ka chim si ahcun ei. Cucaah nihin ni Lai chan i Khrihfa ai timi mi vialte hi hmun kip i a rami zumtu a si ciami kha hmun kip i a rami pakhatnak in panganak tiang a rami kan van i fonh cio le tahchunhnak kan bu nan um lo zong ICBC ah nan um la ICBC nan um lo zong kan bu ah nan um ko la kan bu nan um lo CCC ah kan um la CCC ZBC ah khi ti Khrihfabu ai ṭhialmi zumtu Khrihfabu ai ṭhialmi zumtu khalawng te kha kan si zumtu thar ngai ngai a chuah kan chuahpi mi um lo ti kha khi langhter ka duh bia si. Nai ah Khrihfabu hruainak le Khrihfabu ngan American te hna zeitindah management management le leadership le administration structure pawl dah an ti hnga tiah ka let i Castle View hi kha bantuk i an hruaitu pa Khrihfabu hruainak le a zeizong vialte a thei ngang timi pa he introduce an kan tuah le kan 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 vei pa nih kan siaci pa nih an kan tuah le cu pa he cun nikhat kan i tong kan i tong i kan member kong ka chimh zeitindah nan nih me ka chat pawl nan kal le zeitin dah nan si ti pawl kha ka hal i bia kan ruah kan ruah la ka hal la tu i ka chimmi kan dera kha ka chim zarpini zeizat hna nan i pum ti cu zat upa ka ti ngakchia cu zat ka ti cu zat hrawk cun i pum lo ti nak si ti calculator bang kanan pong se bang ka tuak pi le a ti mi cu zeidah an tuah ti oh rian hna pen tuan ve cu a zo hna ning cu te nau se me nan si cu te bang ya satai dang hna su si cu te an tuah cu te tiah ka chim le alu he lei thua ma ka lei thua kan ni Khrihfabu ah cun ti zarhpini ai pum lomi cu kan member kan phuah hna ti Pathian thangṭhatnak nakin rian ṭuan hi maw biapi deuh a ti na rian hi phuah ku cha ti zarhpini nai pum khawh lo ding ahcun rian te nan i phuah ti zarhpini nan i pum khawh lo ding ahcun sia cu busy te kha nan tuah ti zarhpini Pathian thangṭhat kho ding Pathian sin i pum khawh ṭung lo ahcun Khrihfa nan simi cu zeidah santlai a ti vawlei cung i nan rum zong a hel na tlak ahcun zeidah santlai a ti kei cu fiang tein ka chimh zarhpini ai pum lomi zumtu cu ka zum hna lo ti ko le a donghnak ah vai aw siapa na ti ning a har tuk deuh le ai saupi bia ruah kho ding kan sel kan lawi ta ka ṭha ko la ti bak khi ka lungthin ah chung a chuak. Ka hei langhter duhmi cu kannih cu member an lak lio ah zarhpini nai pum khawh ṭung lo ding ahcun member na si la lo ti bak kan ti ko hna ti. Ai pum kho ding lawng ka member ah kan lak hna ti. Nan dirhmun le kan dirhmun ai dang ka ti zong a duh bak lo. Ka langhter duhmi cu i check a si ti ka duh bia ka si, tah a si ti ka duh bia ka si. Zultu ka ser ko Khrih hnuzultu ah a cung bak ah hin ka phan ko tiah nan i ruat maw kan i ruat maw? I check ta si aw pakhat te. Discipleship cu huam caan paoh i tuah i huam lo caan paoh i tuah khi a si lo an ti. Discipleship timi zultu ser cu huam zongah huam lo zongah pungmah te i Khrih ca i nun bak kha a si an ti. Ka kan hal hna lai pakhat ni chiar tein ka nu ka pa ti si lo ka u ka nau ti si lo ne na u na nau na nu na pa na fale a pum huam lomi na sawmmi hi tel bak hlah midang bak group level 1 pawl ma si lo ah khi zoom lo tu ka tel lo dah biak na phan ti lomi pawl Pathian dawtnak hai lo ti na ruahmi ni chiar tein ni chiar tein minung pahnih caah ni chiar tein midang bak thla ka campiak pengmi hna ka campiak ko hna timi nan kut thir tuah ni chiar te zoom lo tu caah hin minung pahnih cu thla ka campiak peng hna timi kan um lo pakhat ni chiar tein minute pakhat tein kan ha kha ca ka kuat peng silo phone ti ka chawnh ko timi kan um la lo siloah kum khat ah zarh sawma le zarh thum ko zarh chiar te hi zarh khat ah mu zarh chiar te zarh khat ah nazi pakhat khi kha hna bak caan ka pek hna le thla ka cam piak le a len zong ka len hna le ka ton hna le pum zong ka sawm hna le a caan caan ah Bible zong ka ruah le Pathian le kar hlan khawhnak dingah headset ma te zarh khat ah nazi pakhat caan ka pek peng ko tiah kan in phone lo. Na Facebook ah nikhat ah nazi pali panga paruk te hna khi na tongmi screen time nih a piah. Keimah zong hi na ruangah cu Facebook kai phiat pah le ka app vialte ka delete le ka caan a lawn ning hi khuaruahhar si. Facebook um lio ah ka ka kai tik tak. Facebook ah hin ka caan hi tam tuk rak hman. Sihmanhsehlaw Facebook ka van delete le a caan caan ah ka herh ahcun caṭialnak ka ṭum ka ka hman te la ka ti ka on tawn nain a tlangpi cu khi ti zoh awk hrim khi um lo a hlonh ka hlonh dih hna le ka lawng huar carelnak caah ka hman. La ka langhter duhmi cu zeidah si ka ti si ahcun na social media platform chungah cun vaurawng te hna te hna zi pahnih te hna na ṭhu huam pathum te hna na ṭhu huam nain zan khat ah na zi pahnih pathum hna na ṭhu huam nain Khrih caah cun zarh khat ah na zi pakhat zong na pe kho bak lo. Khrih caah cun minute pakhat zong hi ni chiar te caan na pe kho bak lo. Midang ca ni chiar tein thlacam ding caan na pe kho lo ka pe kho bak lo. Cuti sia cu thlarau ka puitling kan i timi vialte kha pakpalawng rak si ko hnga lo maw? Ka thlarau tuk e kan i timi vialte hi kanmah le kanmah diriamnak sawng kan chimmi si ko hnga lo maw? Pakhat nan zultu kan rak ser nai sai ṭung lo. Khrih ca kan nun sai ṭung lo. A lang ko. Discipleship pawl nih spiritual stagnant an ti. Kana lei spiritual stagnant ti an ko spiritual stagnant cu zei si ti sen ti khi ti khi tidil um le a luang ti lo ti tili khi um le a luang ti lo mi pawl a luang ṭung lo mi ti lawng ai dil so mi pawl khi stagnant ti an kawh mi si. Minung tampi nih kan thlarau kan piang thar e kan ti Pathian dawt tak kan hngal le cu e kha bang ya kan ti nain thlarau ah tidil bantuk ah ai dil sawmi tidil ah mah hlok lawng ai hlok sawmi pawl kan si. Cu bantuk pawl cu a thlarau lo tinak si lo a piangthar lo tinak cu si lo nain a thlarau nak le piantharnak kha amah um hmun lawng ah a lam si so i ai bual so ai dil pengmi zumtu thlarau le nan si an ti caw. Tahchunhnak tein ka chim tikah ministry te i impact a tuah sual si le phundang ruat hlah mu pumpak in kan ti ti hna ma ruat lo ci. Tahchunhnak ah prayer ministry thlacam ah niruk ni thlacam ah kan ra lai thla nan cam len zarh chiar te he si maw tiah seher ngai khin pe te zong kan khang ko phunphun kan chim le thlacam pawl nikhat ah mi nih pakhat hmanh pei midang na sawm huam tung hna lo ahcun zarkhat ah nazi pakhat hmanh midang na sawm huam tung hna lo a si ahcun nan mah rual kha thlacamnak hmun lawng ah nan tui tinak a si. Spiritual stagnant nan si kan si tinak a si. Ministry vialte zong kanmah pum lawng kan i pum i pum thlor i kan i pum peng i sihmanhsehlaw midang biak na phan kho lomi kan kaw ṭung hna lo a si ahcun hruaitu kanmah pawl lawng kha thlarau lei ah tibual bantuk kan i bual sawsawh le kan um hmun ah kan i hlok sawsawh tinak a si. Sai le tlai lo tinak si lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan chiat i hlok sawsawh ding ah kan chia lo i leng chuak ding ah a kan kawhmi a kan sawmmi kan si ti kha hi hna pawl nih hin a kan cawnpiak mi si. Cucaah zultu kan ser maw ti hi i tuak si lo. U le nau na kan Khrihfabu ah hin zakhat ah minung pakhat hmanh nih zultu kan ser lo tiah ka ruah. Ka lai. Zakhat ah minung pakhat hmanh nih hin Khrih na zultu pa kan ser lo tiah ka ruah. Nanmah hi ka ai pum mi vialte hmanh nih nan ser lo aho nih hme ser la ai pum lo mi te ser hrimhrim la lo zakhat ah zakhat ama khan ai pum bak mi pawl hmanh nih kan ser lo le hruaitu a simi hmanh nih kan suar lo a si aho nih hme ser ti lai. Zakhat ah minung pakhat i ser si law minung 346 dah kan sawm tinak si cu ei pakhat nan kan ser lo tinak si. Minung thongkhat ah hin minung pahnih pathum nih nan ser hnga maw? A cheukhat cu a sermi kan hmuh hna. Kan pale pawl ah cheukhat pawl kan hmuhmi hna nan um. Hi chat le maw tiah mi a va sawm i a va la ṭi amah i mi a va ko o mi tete nan um lengmang. Kan i lawm tuk. Cucaah cun ka langhter duhmi cu zultu kan ser maw ti hi biapi. Zultu a ser lomi Khrihfabu cu zeidah nan lo tiah cun maintenance church tiah nan lo tiah disciple pawl nih kan ti. Maintenance kan bia kan hi ti a thar thluahmah la ti ruah chan hlau a ṭhing thluahmah la inn cu a ṭhing thluahmah la rawk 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 te la. Khrihfabu zong zultu a ser lomi cu maintenance bantuk si. Ai pumi kan karh khawn deuh nak hnga ti nan i zuam tawn la program nan suai la nain nan tla peng la donghnak ahcun thi lawnglawng a tang te. Cucaah zum lotu kha zumtu i ser kha a herhmi si. Pakhatnak zultu sernak ah phil pathum a biapimi hi pathum e kal pakhatnak cu connect asilole reaching pakhatnak cu connect asilole reaching a ti. Cu hna cu zeidah si kan ti siah cun tunai i Bible ca kan relmi siah tu kan chim siah Khrih chung i Pathian dawtnak chung i a phan lo ti ruahmi pawl hna kha aa pum lo timi ruahmi thongkhat le minung 800 kha Indianapolis i minung 20,000 kha nihin ni caan i kan nau le a vaivuanmi vialte kha zeiti connect va tuah a si. Connect cu va ton, va pal, va chawnh. Pakhatnak thlacamnak connect na tuah khawh. Zumtu a simi hna nih number one ah minung pahnih te nih thim ko si ti ka duh. Tam tuk cu kan ta kho la lo. Tam tuk ti zong he a practical cia lo. Pahnih hi thim si law ni chiar tein rawl na ei lai maw, na i lai maw, siloah devotion na tuah caan te ah khin cu hna pahnih min te chim le thla cam piak peng hna ni chiar te. Mi nih pakhat te tal pahnih te tal cam piak peng hna pakhatnak. Pahnihnak ah nikhat ah voikhat ah si khawh lo hmanh ah siloah zarkhat ah voikhat te tal cu nazi cheu ma nazi pakhat te tal cu caan pe bak ko law phone chonnak nih hawikomhnak in rawl ei ṭinak in coffee din ṭinak in ton khawh i zuam ve la zarkhat ah nazi pakhat te tal cu connect tuah ve ko law caan pe ve ko law ti hi ka hmun ah van langhter ta ka duhmi si. Cuticun na tuah lengmang tikah minung tampi nunnak kan dihlak i kan tuah sin ai na ai pum lomi vialte Pathian dawtnak hngal lomi kan timi vialte connect va tuah. Jesuh zong nih vawlei um lio connect a tuah hna cu reaching a tuah hna cu a pal hna a fuh hna. Biakinn ah nan ra lo ti hi kanmah lawng hmaan cu kan chim lengmang nain nihin ni hmaizarh ah crusade um la siapa te nih a tuah la timi thawng kan thanhmi kha ai pum lo pawl nih hin ṭhip ṭhep te an rak ngaih la le an ra la ti nan ruat maw? An ra bak la lo. Ai pummi hmanh nih kan ra thang la lo nan ka zum maw? Ai pummi a ngai pengmi zarchiar te chim pengmi hmanh in nan ra thang la lo. Ai pum lomi chinchin caan ra nai sai lai lo. Na thawng thanhmi kan thawng thanhmi hmanh zong an thei la lo. Kha hna pawl kha zei si nihin ai pummi pawl nih connect kan tuah hna lai cu. Kan va kal hna la, kan va sawm bak hna la. Cucaah nihin ni caan ah hin Bawipa zulh na duh taktak ve a si ahcun sawm tuah hna. Atu i thawng thanhmi crusade ah khan nangmah cu na cawnpiak khawh hna lo caah thaizing bakin nikhat ah mi nih pakhat ma nazi pakhat tein va leng phone chawn sawm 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 law a caan a phak tikah cun na sawmnak ka Bawipa thaw chuah lai i hika hmun ah phan phum te ko lai. A phak tik i Thiang Thlarau nih rian ṭuan tik a nun ai thlen ahcun nangmah kha zei si midang nun thlennak ding caah sawmtu ah Bawipa na nunnak a hman tinak zeitluk in dah mi sunglawi a si. A ngaingai tak tein kan dihlak te hi mi sawmtu dawh kan si ko cu thlengtu cu Pathian lawnglawng a si ti kha langhter ta ka duh si. Jackie Vision School i Jackie nih a ka chimhmi cu Korea New York City i ummi Korea Khrihfabu pakhat cu zarhteni le zarhpini ah an dihlak in member pawl hi a ṭhawng ṭha deuh paoh an i pum lo ti. Zarhteni le zarhpini ah a ṭhawng ṭha deuh paoh cu an i pum lo. Zeiti leng ah an chuak le street evangelism an tuah ti. New York i lamkam i a vaimi vialte vialte sinah an kal le thawngṭha han va chim ti. Santlai lo nu nau le tar deuh pawl ti bantuk deuh mirang holh te kho lomi santlai deuh lo pawl he biak an tuah zarhpini ah kan nih kan rak i pum le ti. Thla kan campiak hna ti. Kannih cu kan rian ngan bikmi cu zeitindah Pathian bia he midang sinah kan phuan la kan karhter zultu kan ser la ti bak he kan nih cu kan kalpi mi a si ti cu. Khrihfabu zong Bawipa thlaw kan chuah le a phun a khuaruah thlaw kan chuah ko hmaan tuk ko. Asinain discipleship mit i zoh ve tikah hi lawng ah kan i za sual hnga maw ti hi ruah lo awk ṭha tawn lo. Cucaah zultu ser bak kan hau i connect kan tuah hau. Discipleship vialte a ṭialtu pawl discipleship chat pawl ka zoh hna ah pastor hi hi vialte discipleship ca i biatak tein direction a tuahtu hna le headset maw strategy a chimtu hna le hitin kan tuah lai timi vialte plan a suaipitu hna an si nain biatak tein kip a kalmi cu an member dahawh an si cu. Phak lomi vialte hma nih a phami dahawh an si cu. Kha vialte minung thongkhat le zariat le thongkhat le zariat le sawmruk le paruk pali kha pastor minung paruk lawng nan rin hna i hi ministry ṭuan pai va phan hna sin nan ti ahcun zeitik chan hmanh ah zultu a sermi Khrihfabu kan si kho bal lai lo. Pathian bia zong nih kan cawnpiakmi hi pastor ca a si lo. Pastor ca lawng ah a si lo. Zultu hrimhrim hi va kal u tiah a kan fialmi kan si ti kha ka zawm hna van langhter ta ka duh si. Israel mi pawl kalmi pawl nih tehte nan khaan ceubawi nu hna tehte kha ka theih. Keimah zong ka rak kal lio ah cite thazaang ka ngahmi si. Nan khaanmi ci si. Ro va i ṭahnak vampang kang ma ti. Kan hmumi hna cu e tarnu tarpa kum 70, kum 60, kum 50, kum 40, kum 30, kum 15, kum 10, kum 5 kha bantuk in ai rual lomi kum pawl nupa ngakchia pawl kha an dihlak in ṭahnak vampang ah thla an campi hna ti. Thla an campi hna le hechet maw tiah rawl an ul. Kan nih Khrihfa ai timi hna kan zalon ning kan fale kan chiah ta dih hna le kan mah lawng he chin maw Pathian thangṭhatnak kan kal le kan tui le kan fanu le kan fapa le vialte zultu kan ser ti hna lo. Annih cu Israel mi pawl cu zultu hi an nu le pa nih takaw an ser hna cu. An fapa Khrih hnu zultu chuah ding ah cun anmah nih takaw ṭuanvo an lak cu. An fapa an fanu zultu ser ding ah anmah bak takaw ṭuanvo latu an si cu. Nu le pa nih zing ah zan ah an pumpi hna, thla an campi hna, Bible an relpi hna, biakinn an ratpi hna, rawl an kalpi hna, thla an campi hna, hechet maw train tuan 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 hna. Hechet maw an theih lomi an cawng, cuticun an ser hna le zultu an ser ee ti kha. Pahnihnak, Pakhatnak bik cu zei si connect timi cu va ton, va pal, va phak ti kha. Cucaah na phak lo chung paohpaoh cu zultu na ser kho lai lo ti nak si. Pakhatnak. A pahnihnak in na hon phak ciami hna kha equip silo mentoring ti an kawh. Equip na sersiam lai, mentor na tuah lai ti nak si. Equip na tuah lai, mentor na tuah lai ti. Mah cu ka zeitindah si ti si thil panga kan cawnpiak i chinchin si. Biapi tuk mai te hi leadership he aa pehtlaimi si. Pakhatnak cu ka tuahmi hi ngai. Salamai ka zoh ka tuahmi hi ngai law ka chimmi hi ngai ti khi si. Tahchunhnak ah tu zingka EC ka chim si ahcun pastor pa nih Bible ca kan rel piak. Bible ca nih hi kai kan chim ti kan si tiah phungchim bantuk in thazaang kan pek le kan chim le kan ngaih dih, kan zoh dih, kan ngaih dih. Mah kha the first step a si. Nangmah nih na tuah lai, na fale te kha tuah ti cung in nangmah tuah lo kha si lo, nangmah nih na tuah piak hna lai i na ngaihter hna lai, an in zoh lai, nangmah sining kha nangmah nih na hmuhsak lai ti. Cuticun zeimawzat na hruai lai ti. A pahnihnak cu zei ah dah na hun kai lai ti ka fa kan tuah ṭi lai na ti lai. Bible ca nangmah lawng na rel ti lai lo, amah he nan rel ṭi lai, amah he thla nan cam ṭi lai, amah he Bible kong nan i ceih ṭi lai. A fian lomi a hngalh lomi ningcang lo deuh sia hi ti deuh dakaw si cu ti kha nan tuah ṭi lai ti. A pathumnak i a hong chimmi cu zei si ti sin kha atu cu nangmah nih tuah law keimah tu nih kaan zoh lai na ti lai ti. A cucaah amah nih Bible carel kha an hruai la, amah nih thlacam kha an hruai lai i nangmah tu nih na ngaihpiak lai i a ti ning a hmaan deuh a si deuh lo, hi ti deuh in si ka fa, aw hi ti deuh in si tiah nan ti hna lai ti. Pathumnak. A palinak level cu na cuza cang, atu cu nangmah nih kan hruai cang tiah power sharing na tuah lai, a kut chungah na chiah lai. Kha tu cu pastor ka chim si ahcun kanmah i hruai lemang hau ti lo, nan mature dih cang caah nanmah tu nih prayer ministry hruai cang hna u, nanmah tu nih hi ministry hruai cang hna u, nanmah tu nih hi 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 hruai cang hna u ti anmah kut i pek khi a hong si cang ee ti. A panganak cu zei a si ti si ahcun kha nu kha pa hna kha atu i keimah nih pakhatnak in panganak step by step te kan kalpi kan tuahpi bantukin nangmah an chawng khotu dingah midang zong kha bantuk tein train na rak tuah hna lai i an nunnak kha na sersiam lai tiah na cawnpiak hna kha dirhmun phak dingah. Phundang chim si ahcun Jesuh Khrih a zultu kha midang zultu a ser khomi a sermi tiang zultu ṭha na thlen lai ti kha pathum nih a kan cawn. A palinak cu thlah, tunai ka chimmi kha si. Na thlah tikah Khrihfabu chungah a si kho. Cu dih no Khrihfabu lengah community ah miphun dang zum lo tu tiangah na thlah lai ee. Nen America ani Laimi hi kumpi kum zakhat Khrihfa kan sinak a si cang nain miphun dang ngaingai hna sinah hin mission ngaingai kan ṭuan rih lo. Miphun dang ngaingai hna sinah hin thawngṭha karhnak ning evangelism kan tuah rih lo. Ni ni caan ah kan Khrihfabu zong hi Indianapolis ah ngan bikmi hei ta ko sih. Pathian nih kan ngaithiam seh. Pathian nih thaw kan chuah thluahmah le financial le phunphun in Bawipa nih fanu fapa hruaitu ṭhaṭha nan kan pek nain lamkam ah hohmanh thawngṭha chimmi kan um rih lo. Street evangelism zong kan tuah rih lo. Hi ti sasaw i donghter si lo. Mission department nih thawngṭha chimtu ding minung pali panga pakua pahra hire i va chim u law tangka kan in kuat hna ia nan report kan hmu lo ti sasaw kha si lo. Kha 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 kal ve ko Lairam chungah sihmanhsehlaw hi Khrihfabu hrimhrim in miphun dang sinah kan pawngkam sinah thawngṭha chim Pathian thawngṭha bia phuangtu ding minung tampi chuahter le sersiam le kha bantuk dirhmun in minung sersiam kha Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi a si. Ka bia donghnak lei ah hong kal sih law tunai Bible ca ka relmi pakhatnak i kan relmi ah khan zeidah kan hmuh ti si ahcun Jesuh Khrih nih ahohmanh hi keimah zulh ah ka duhmi cu ti amah le amah kha ai philh lai denial amah le amah ai philh lai deny amah le amah ai philh lai ti Bawi Jesuh Khrih zulh tikah hin ti denial timi cu mah le mah hlawt kan timi cu zeidah si Jesuh nih Peter a kawh zeidah tuah a chungkhur khar a kaltak a business a kaltak amah nih a huammi vialte a kaltak ahodah duhnak a chiah Pathian duhnak tu kha a zul a ti amah duhnak kha a kaltak dih le Pathian duhnak tu kha a zulh hika ah van langhter ka duhmi cu Khrih zulh cu mah duhning paoh in zulh awk ṭha lo mah huam ning zong zulh khawh a si lo mah serem zong zong zulh khawh a si lo i Khrih nih a timi kha Khrih nih a huammi kha huam ve seh Khrih nih biapi a chiahmi kha biapi chia seh Bawi Jesuh Khrih nih zultu ser kha biapi ah ka cawnpiak pengmi si zultu ser kan huam lo kan i cu fellowship lawng kan duh ti nga lo kan ti sual na zul lo tinak a si nangmah duh ning na zulh tinak a si cucaah Khrih na zulh timi cu Pathian duhnak kha kan duhnak ngan bik chiah Pathian nih biapi a chiahmi kha biapi a chiah ve Pathian nih a kan fialmi rian kha ṭuan kanmah duhnak si lo Pathian duhnak tu tuah kha Bawi Jesuh Khrih a kan fialmi si Ahohmanh zul nan ka duh ahcun a nu seh a u a nau seh a kaltak lai ti. Ahohmanh kha zul nan ka duh ahcun nan chaw nan van i an dawn hna lai nan zuar dih lai le mirum pa ka zul tiah a ti. Nan rian nan khain in dawn hna hlah seh ti. Khrih nan zul nan duh taktak a si ahcun keimah duhnak kha nan tuah lai ti kha pakhatnak ah a kan cawnpiak mi si. A pahnihnak cu vailamtah historical background kan zoh tikah hi hna chan lio Jesuh Khrih zum cu tlaih bak a si. Phundang chungkhur khar zong nih hlawt a si. Cu dih hnu ah Rom cozah nih tlaih i vailam ah tah bak thah bak a si. Cu dih hnu ah cun thongthlak a si, hrem bak a si, falak phun zakip ton a si. Jesuh Khrih nih zul nan ka duh ahcun ahohmanh amah vailam tah i put lai ti tikah hin a fiangmi cu Khrih keimah nan ka zul rawh hnu ahcun nan duh zong duh lo zongah harnak nan tuar bak hau lai ti si ko. Lungretheihnak nan tuar hau lai, nan chawva zong a dih hau lai, nan caan zong a dih hau lai, soisel thangchi zong nan ton hau lai, nan rethei bak hau lai, a herh ahcun thong zong nan tla lai, a herh ahcun a thih zong nan thi lai. Cucu nan ngamh maw ti Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi si. Vailamtah hi Satan nih a hrial. Kan le Bawi Jesuh Khrih nih sawmli rawl ul lio ah a fialmi zeidah si kan ti si ahcun Bawi vaio mi fapa na thi hau lo a ti. Zeiti kha ka bia law vawlei la chung ummi vialte kan pek dih lai ti cu. Vailam tah hau lo na thi hau lo ti. Peter sinah timi cu ka thi ṭhan lai tiah zultu chim lio Peter nih ei Bawipa na thi lai lo na thi lai lo an ti le cu lio cun zeiti kha Jesuh Khrih nih kal Satan ka hnu ah i thawn a ti. Satan nih hin vailam tah a kan hrialter. Jesuh Khrih nih vailam tah a kan phurhter. Satan nih hin a nuam zong in Jesuh Khrih zul a kan fial. A nuam zong Khrih a uartu siter a kan duh. Sihmanhsehlaw Jesuh nih cun a ngah lo, a nuam zong ka zul hlah. Nan ka zul a si nan vailam tah bak nan i phurh hau lai. Retheihnak harnak phun zakip nan i phurh lawnglawng ka zultu taktak nan si kho lai ti hi vailam tah bak nih kan cawnpiak mi si. Ka zul a ti. Huam caan lawng ngah lo, huam lo caan lungthawh caan lawng ngah ti lo. Baby bantuk in straight 1 2 3 4 5 minung ngah lo. Hi hi cun na duh zong duh lo zong na nunnak a dih tiang in kai ma ti ngah lo. Na ka zulh a hau lai ti a kan cawnpiak mi si. Donghnak hi Bible nih a kan cawnpiak mi. Ule nau hna lo khi zoh tu. Facang vialte kan hmin dih cang le a tlol dih cang he a cheu le bang cu. Sihmanhsehlaw rianṭuantu an tlawm tuk. Pathian sinah thla cam a si lo, rianṭuantu tampi Pathian nih a thlahnak hna hnga ding ca hin thla fakpi in cam a si. Bawi Jesuh Khrih nih cucu a theih caah timi cu cu caah cun ka zultu vialte hna va kal u law khuazakip ah miphun vialte hna sinah va kal u law thawngṭha va chim hna u, ka zultu ah va ser hna u, facang an tlol dih cang kin nanmah kan thlah hna tiah Bawi Jesuh Khrih nih a kan thlahmi kan si. Cucaah cun one, two, three, four tiang lawng i a dongmi si loin fai zawn i zultu Khrih nih a kan fialmi zultu ṭha kan si ding hi Pathian bia fakpi in a kan cawnpiakmi si. Cu hlan chungah hin a thei zong kan thei lo kho men. Cu hlan chungah hin a phunphun zong kan der kho men. Sihmanhsehlaw tuchun in thazaang la tuah ve hna si law thil hme tein thawk ve hna si ca. Nikhat ah nazi nikhat ah minute 10 tein zoom lo tu caah na nunnak Khrih hnuzulnak caah na caan na pe kho lai maw? Zarkhat ah nazi pakhat te hi kan caan kan pe kho lai maw? Cuticun i thawk tuah hna usila Khrih hnuzultu hi kan dihlak kan ser cio hna sila i zuam hna si ca ti kha tuni caan sawm kan duhmi hna si. A chimtu keimah caah le kan dihlak ca Bawipa thang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Kan i lawm. Pakhat te ka van pe ta lai. Nazi an ser hlan ah hin, an rak um hlan ah hin, pastor pa le a hawipa an, an ka, vai ah an i pum le lawi zat paoh ahcun na, na van cawl la le maka kan ka mak te la ti phun in atu cu kan nih bu cu atu tiang cu cawlmi nan um lo le kan i lawm ngai timi kha ka van chim ta ka duh. Bawipa ṭha tuzan lei kan i pumhnak Tlamtling tein caan a kan hmanpi kan i lawm. A hlei in Salom sang siseh kan pastor te caan hmangtu nan dihlak cungah kan i lawm. Tuzan lei thawngṭha kan chimmi zong ngaitu siseh chimtu siseh Bawipa nih kan karlak ah amah kan thangṭhatnak ah a thar in kan theihter chin ko seh ti chim ka duh. Khrihfabu a lamkip in biakinn ah cawlcanghnak a um nithum zan ning zan zarhte zan zarhpi zan male thi khawh ning in a lamkip in i tel khawhnak cio kha van i zuam hna usih ti zong kha van chim ta duh. Atu bantukin hmaizarh zong Bawipa nih lam kan hruai sila bantuk ton ṭhannak caan ṭha kan pe ko seh ti kha ka van chim ta duh. Atu cu kan donghnak ah zahnih hla nambar 242 kan sa lai i Reverend Dr. Van Bawi Kam thluachuah peknak kan caan kan donghter te lai. Sualnak lam zulmi vialte hna Bawipa nan zumh ahcun dinfelnak kha an pek hna lai. ṭha i hrawmtu nan dihlak cungah hin a dong ti lomi kan Pa Pathian a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih vel le ṭhatnak, Thiang Thlarau lamhruai cawnpiaknak le pawlkomhnak cu tu le zungzal nan cungah dong lo hmun caan cing ko seh.